ဖြစ်ခြင်းလေဆိုရင်စိတ်ကြံဖြင့်သူကဆင်မိတွေမှုတော်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ဒီကံကသူ့ဒီဘဝမှာအကျိုးပေးပါတယ်အကျိုးပေးလိုက်တဲ့အချိန်ကကျတော့ဒီလိုခံစားထင်ပါတဲ့အမျိုးသမီးကြီးလိုအတိမှန်နေတဲ့သဘောကအဝိဇ္ဇာအဲ့ဒီအမျိုးသမီးဘဝကိုလှမ်းတွေ့တာတဲ့သဘောကတဏှာစိတ်ကဆွံ့နေတဲ့သဘောကဥပါဒာဒီအဝိဇ္ဇာတဏှာဥပါဒာသုံးခုခြံရံပြီးတော့ဆင်မိလှူလိုက်တဲ့အခါကျတော့ကုသိုလ်ဇောဝိသိစိတ်အစဉ်တွေဖြစ်ပါတယ်စိတ်စိတ်34လုံးပဲဒီ34လုံးကလည်းသင်္ခါရတရားတွေဖြစ်တော့သူတို့ကဖြစ်ပြီးတဲ့ချုပ်ပြက်သွားတယ်။ဒါပြင်အဲ့ကာမတ္တတိကိုတွေ့အောင်ဆံလိုက်တော့ရှားဖွေးလို့တွေ့တယ်။တွေ့လိုက်တဲ့အခါဒီကာမတ္တတိကြောင့်ဒီမဲ့ပြိတန်ဒီအခိုက်မှာကာမသံယုံနေဖြစ်မဖြစ်ကိုပြန်ကြည့်လိုက်တော့ဒီကံကြောင့်ဖြစ်နေတာကိုသွားတွေ့တယ်နော်။ဒါကြောင့်ဒီလိုအဝိဇ္ဇာတဏဥပါဒံတွေကပြောင်းလဲသွားခဲ့မယ်။ကံပြောင်းလဲသွားတဲ့အတိုင်းကံကလည်းသူကလိုက်ပြီးအကျိုးပေးရတာ။ဒီတော့အမျိုးသားဖြစ်ခြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအမျိုးသားဖြစ်ကြောင်းကံကိုထူထောင်ခဲ့ရင်အမျိုးသားဖြစ်နိုင်တယ်။အမျိုးသမီးဖြစ်ခြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအမျိုးသမီးဖြစ်ကြောင်းကံကိုထူထောင်လိုက်ရင်လည်းအမျိုးသမီးဖြစ်သွားတယ်။ဖြစ်ပြီးမှကိုယ်ကမလိုချင်ပါဘူးဆိုရင်တော့ထိုင်ငုံနေရောရပါအောင်မလား။မရတော့ဘူး။သူကလွန်သွားပြီနော်။ဒါကြောင့်ကံကြီးကိုရမ်းတော့မထူထောင်နဲ့နော်။ဒီကကြီးတွေဒီမကြီးတွေကပြီးတဲ့အခါဆူထောင်လေးရပါတယ်လေ။နောက်ဆုံးဟိုနိဗ္ဗာန်မရရင်လည်းမဖြစ်တယ်ဟုတ်သိုးသမ်းပါဦးဟမ်ထိုးတို့ဘုရားကျင်လည်းရလေကရဏတိတော်ထားတော့နော်ဘုန်းကြီးနည်းနည်းလေးတော့ပြောနေတယ်သဗ္ဗအိသမင်္ဂလာကိုလွယ်ကတာရင်ရစေတော့ဟာတို့ပြီးဟန်ကြပြီအဲ့တော့အလိုရှိတာတွေအကုန်ရအောင်နော်ဒါတစ်ချက်မင်္ဂလာတွေလည်းအကုန်လုံးပြည့်စုံရမယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားမင်္ဂလာတရားတွေလည်းအကုန်လုံးပြည့်စုံရမယ်အလိုရှိတာတွေလည်းလွယ်ကတတိုင်းအကုန်လုံးရရမယ်နော်တစ်ချိန်လုံးကဘုန်းကြီးဖောင်းမှဆွမ်းခံတယ်ဆွမ်းခံတဲ့နောက်ကကပ္ပိယ3-4ယောက်လိုက်ရပါတယ်တခါကြီးတယောက်ကတော့သူကဘုန်းကြီးကတလန်းကိုတဥပုတ်တဥပုတ်ဒီလိုဆွမ်းခံသွားတယ်လန်းကြီးကတော်တော်များတော့လန်းတိုင်းကိုအဲ့ဒီတကကြီးကအားနေတော့သူကဆုံးခံလိုက်တယ်။တခြားတကကြီးကတော့ဆုံးခံပြီလို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးမတော်ကားပေါ်တက်တဲ့အချိန်ခါမှာမတော်ကားရဲ့လမ်းကျတော့မတော်ကားပေါ်တက်ပြီဆိုရင်တော့ကိုယ်အင်ကိုပြန်သွားကြတယ်ဒီတကကြီးကတော့မပြန်ဘူး။သူကကြောင်းထိလိုက်တယ်။ကြောင်းမှာဝေယဝိဇ္ဇလိုက်ပြီးလှုပ်တယ်။အဲ့လိုဝေယဝိဇ္ဇလှုပ်တဲ့အခါမှာဘုန်းကြီးဆုံးကပ်ပြီးပြီဘုန်းကြီးဆုံးစားနေပြီဆိုရင်သူကဖျားသွားရှင်ခိုးပြီ။သူအတန်လည်းခက်ကောင်းမှအတန်အကျယ်ကြီးနဲ့သူကဘုရားရှင်ခိုးတယ်။သူဘုရားရှင်ခိုးပြီးရင်သူကဘာလုပ်လဲ။ဆူတောင်းတယ်။ဆူတောင်းတဲ့အခါမှာသူဆူတောင်းနေအကုန်လုံးမမှတ်မိပါဘူး။ဘုန်းကြီးကကြားလိုက်တာမှတ်ထားတာလေးတစ်ခုရှိတယ်။38ဖြာမင်္ဂလာကိုမကွာကိုနိုင်မြဲစီတော့ဟုတ်မလား။ခုလည်းဒီကမကြီးတွေဒီတိုင်းပဲနော်။ကဲနည်းနည်းလေးဆန်းစစ်ကြည့်ပါ။မင်္ဂလာတရား38ပါးထဲမှာပုဒ္ဒဒါရတသင်္ကဟောသမီးရည်ကိုပြည့်စုံလုံကျွေးခြင်းဒါလည်းမင်္ဂလာတစ်ခုပဲအဲ့ဒီမင်္ဂလာနဲ့လည်းပြည့်စုံသွားပါလို့ဤတဲ့ဟုတ်လားနောက်တစ်ခုဆုတောင်းအောင်ဖုဒ္ဒတလောကဓမ္မေဟိစိတ်တံယတ္တနာကံပတိလောကရန်တရားလေးပြင်းမုံတိုင်းတော့ကြောင့်စိတ်တံတုံလုံးမှုမရှိပါသေးနဲ့ဆိုတော့ဒါယဟန္တာဖြစ်ဖို့ပဲနော်ယဟန္တာလည်းဖြစ်ရပါလို့ဤဆိုဆုတောင်းတာပြီးတော့ဘုန်းကြီးရဲ့တရားဝဲတရားဟောရင်းတဲ့ဒီတကကြီးမေးကြည့်တယ်ဘယ်နဲ့တော့တကအင်ကု38ပြာမင်္ဂလာကိုမကွာကိုနိုင်မြဲစေတော်လို့ပြောတာကမင်္ဂလာတရား38ပါးလုံးကိုမအမြဲတမ်းမြဲနေခြင်းတယ်လို့ပြောတာလားဟုတ်တယ်ဗျာတပည့်တော်ကမင်္ဂလာတရားတွေ38ပါးလုံးအကုန်လုံးခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာမြဲခြင်းတယ်အေးကောင်းပြီဒီမှာကြည့်မင်္ဂလာနှစ်ခုနော်ဘုန်းကြီးပြောမယ်အာမရတွေကိုပြည့်စုံလို့ကြွေးခြင်းဆိုတော့မင်္ဂလာနဲ့လည်းပြည့်စုံပါဘာလို့ဤယဟန္တာဖြစ်ခြင်းဆိုတော့မင်္ဂလာနဲ့လည်းပြည့်စုံပါဘာလို့ဤတစ်ချိန်ထဲမှာဘိုင်းတူနှစ်ခုဖြစ်ခြင်းတယ်ဘယ်နဲ့တော့ယဟန္တာလည်းဖြစ်ခြင်းနဲ့ယဟန္တာဘောနဲ့သာမ냐လည်းပြည့်စုံလုံကျပြစေဆိုဘယ်လိုလုပ်ဟန်ကြလားအဲ့ဒီလိုစရောမောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပဲထင်တယ်ကုကလဆွဲချုပ်ခံဟုတ်တယ်မလားဒီကမကြီးတွေလည်းဆွဲချုပ်ခံတဲ့ဘောကမရောက်စေနဲ့တော့ဒါကြောင့်စူတောင်းတာကြည့်တော့တောင်းပြီးတော့တောင်းတဲ့အတိုင်းကြီးဝိဇ္ဇာတဏဥပါဒံရဲ့ဆင်လေတဲ့ပုံစံအတိုင်းကံတွေကအကျိုးပေးမှဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဟိုမရောက်ဒီမရောက်တော့မဖြစ်စေနဲ့နော်ကိုမြောက်ဒီမြောက်ဆိုတာနားလည်တယ်မဟုတ်လားအင်းသာမြောက်လည်းပြည့်စုံလုံကျွေးရပါလို့ဤယဟနာလည်းဖြစ်ရပါလို့ဤဆိုတော့ तू အပြိုင်သူဖြစ်ရမယ်ဆိုတော့ဒါကမဖြစ်နိုင်ဘူးတခုစီဆိုရင်တော့ဘုန်းကြီးလက်ခံပါလေပြိုင်သူယောက်ျားတွေကကိုမအမြဲတမ်းမြဲကျင်နေဆိုရင်တော့ဖြစ်ပါမလား
gula tu mai jadi dah no sudah no energy tu down ni. Okay, di no. Now, Pongan lit the Gandhi Yaz of Jandu Tina Lady, no? Hoy Maji, Yogi do, Dibogoga. Oh, Nyantara lit the body, Pony will do, Pony do, or Dagamatan in Belita. We was an avant yoga at his Sadoya Baja to shoot like that. To allow him Nanted. Pavilo Nanted as Rago do, and they don't present Mubago, shoot like a Benjama do at the Hopola, no? I don't do Digani Galago, Slambi, shoot kindly the Akama, the Yogi Gadua. สังฆะเบิดนี่แหละกันตะคุเตียปะเบิดแหละกันก็ตะคุเตียชูปอนนี่แหละกันก็ตะคุเตียฮ้อแหละกันก็ตะคุဆိုပြီးတော့၄ခုเนาะဒီတော့ဒီပုံစံထောက်လိုက်ရင်တော့ဒါလူတော့မဟုတ်တော့ဘူးပါတယ်လေဘုန်းကြီးဖြစ်နေပြီเนาะရဟန်းဘုရားเนี่ยသူကအဲ့ဒီနေရာကိုသူကဒီဘုရားမှာရောက်ဖို့တိုင်းသူကောင်းကောင်းမှတ်မိနေတယ်စကိုင်းပဲမှာပဲဒီတော့ဒီကံ၄ခုကဒီကံဒီကလာမှာအလုပ်ရဲ့ပေါ်လာတယ်ပေါ်လာတဲ့အချိန်ခါကျတော့ ဘေကံကအကျိုးပေးတယ်ဆိုတာကိုတခုပြီးတခုသူ့ကိုဆံပြီးအရှုခိုင်းလိုက်တယ်အရှုခိုင်းလိုက်တဲ့အချိန်ကမှသူကဘေကံကအနေလုံးအကျိုးပေးတယ်ဆိုတော့ဝိပဿနာဘာဝနာကိုရှုနေတယ်သူကအနိစ္စယုတ်တိဏ္ဍေကိုအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာရေ၃ဌာန်တင်ပြီးတော့ဝိပဿနာရှုနေတယ်အဲ့ဒီကံကအလာပြီးအကျိုးပေးတယ်တောတော်ဒီနေရာမှာဘုန်းကြီးချွင်းချက်ကလေးနည်းနည်းတော့ပြောပြပြစီနော်ကံဒီကုလို့ထူထောင်တဲ့အခ
ဒီဝိပဿနာဉာဏ်ကအကောင်းဆုံးဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့ဒီဝိပဿနာဉာဏ်ကအရင်ကြိုးပေးတဲ့သဘောရှိတယ်နော်ဒီတော့သူကအဲ့ဒီမှာဘာဆုတောင်းလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်လို့သူဆုတောင်းခံလေးကိုကြည့်လိုက်တော့တရားမထိုင်ခင်သုံးဖို့တရားထိုင်ပြီးတဲ့အခါတိုင်းမှာသူကလူဖြစ်ပြစေယဟန်ဖြစ်ပြစေသာသနာပြုနိုင်ပြစေဒီစုသူအမြဲတောင်းတယ်ဒီစုတောင်းလိုက်တဲ့အခါမှာလူလို့ယဟန်လို့သိနေတဲ့အတိကအ
Sick up his head at the Voga, Ubada. Then Karaga do a Wibana Ganga, a Joe Bainit, a Wibana Shunit. Wibana Ganga, a Joe Bainit, a Kajara, Dino Wibana Ganga, a Joe Bainit, Piaho Shiva, Rasa, Oma, Dodani, Dabudu, Dapshibe, no? Aima, no, see, Binkui, see, Didi, no, see, Pagabedi, Atasi, and Dudedi, Aramna made a hoddy with another Tidia. Oma, Badajali, no? Yehando. Madrawogo, Lebat, Sita, Gudo, Serena, Agudo, Serena, Goli, Sis, or Jogo, Atomo, Machidi, Pian. Takataku, no? Udi Jemma, Dua. Perhaps you judge this with Udi Jem, Machibu, Dua. We were not born a competent and born it, no? Not the cook. Luvia, Lui, Nafia, Lui, Sadi, Tana, Dini, Dofi, Sentralia, Sido, Janzi, Segumu, Goli, Mabulo, B, Pina, Adilo, Janzi, Segumu, Laduma, Machibu. Tabi Melo. And do the daddy, Ria, Mediafi, Mabesaya, daddy, a dread ten shan senior, daddy, Pinya. And do the dead ten shan senior, Jen, Divin, not a far boy than a brindani, a jogo. Pain nine dead, so I see that Gama, when ye did and jenka, John Diaf and Pippi, so be the Dilu Hotter, no? Jagaragale, and do the daddy, Gama, when yanada, Obadia, our worried dadda, it and do the Azadan, this is over Hoddy, so Dilu Pentava, no? Mimi ga kinyi da ma gong dei bu arat da ma arat da pho ko ma sai dei bu yan da ma phit dei bu so lo shin no ba phit chin ne nya phit chin ne so le sait tha ma shi da mman bi me anudiyat da ma gong yin jao ani di anudiyat da ga avisa dana upada ane ne a pe thau ban pi lo tantra khi ko le bat si ba no ai thong ni de khu ga ro phun yi lo သောတန်ဥက္ကဋသုတ္တံမှာလာရှိပါတယ်အင်္ဂုတ္ထသုတ္တဥက္ကဋနိဗ္ဗာန်မှာသောတန်ဥက္ကဋသုတ္တံဆိုတဲ့သုတ္တံတစ်ခုရှိတယ်ဒီသုတ္တံကိုမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူတာကအကြောင်းတော်ရှိပါတယ်နော်ခုနကဟိုတလောကပြောခဲ့တဲ့မူလပရိဟယသုတ္တံမှာလိုပဲဗြဟ္မဏဘဝကနေပြီးတော့သာသနာဘဝကိုဝင်ရောက်ပြီးရှင်ပြုတ်လာတဲ့ယဟန်ကားယဘုရားရှင်ရဲ့တရားတွေကိုသင်ယူလိုက်တဲ့အခါလောလောကူကူနဲ့သူတို့က
ဖျားရှင်တရားတော်အပေါ်၌လည်းတို့သင်လောလောလေးနဲ့တတ်တာပဲဆိုအထင်သိပ်မကြီးတော့ဘူးအဲ့ဒါတရားလည်းကောင်းကောင်းမနာဘူးတရားလည်းကောင်းကောင်းမထိုင်ကြတော့ဘူးအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုဖျားရှင်ကတိုက်တွန်းတဲ့အနေနဲ့
ဒီဘုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းအရတ္တဖို့ရနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်လို့ငါဖျားရှင်ရဲ့တရားတော်ဒီကိုသင်သိကျင့်သိဒီအသိနှစ်ခုပဲစနစ်တကျလက်တွေ့ကျင့်မယ်ဆိုရင်ဘာအကျိုးရှိတယ်ဆိုတာဒီကိုမြတ်စွာဘုရားကဟောတဲ့သုတ်တံပဲနော်ဟိုတနေ့ကဘုန်းကြီးတလောကပြောခဲ့တဲ့မူလပရိယယသုတ်တံနော်ဒီမူလပရိယယသုတ်တံကိုဟောတဲ့အချိန်ခါမှာကျတော့မူလပရိယယသုတ်တံဆုံးသွားတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီ
Payasinga, Dino, Namlet, Tia Bafilo Hora, a Jonside, Mana, Vesnata. Throw a Briadi, Manzaligo, Nincho, Jenet, Udi, Jenet, Piasinga, a Mula Briadi, Dogango Hora, no? A little holiday can come, Mamana Liga, Nene Jabber. I didn't come on Yasu Jaga, little Adiza Jongly Hobby Bar. To Yaniga, the same Pia Londoga, Dita Bamoga, Jagado Siaji Pinide. Pia alone was in Madruga, Labi Binia, the net, the Naya, Chicken Buhara. Chicken Buddha, Chingajara, a little bit, Jangado Siajiga, Binia, the village of Drua, Lulane Jado, no song Siai, the Timajiro, they like Malizaro. Malizare, Chingajaro, Siaiga. Kadali the cook, so go wet through Miri. Kadali a deep begaro. Kalo got the deep Budani satis into a mirror. No deep begat. But the one they go a chain galaga. A mirror and some you need it. Dodo a chain galaya, some you mugu, makan you are it. Drawas or a bello drawale, dilum billido, machina. Maniga balugere. Kini balude, nepanja in balume, kilobogo jaro, do a chinkalari, missiula, sing it. Nizin nizin idruarima, nepan balume, the vekaja balume, madini in nohijaro, balume, sinijaro balume, the video sinigo bama bidomulus in running. A chinkalari duma, missiula, a chinkalaya, samu mugu duma, amira, canier. Tabine a chinkala, samu mukare bogo, belo bogo le. Any bogo, a chingalago do a wamio dware, a chingalaga do go, mo wamio. Any bogo, a bello bogo, lelumbido, do machidev. Mavida do gong sight dware. Consai dware gajadoma, a masia year, drogo, denily mana, jango, nailed. Paco naku jama gombo de lugeno, a durube. Tabime, any Paco nafe jama gombo de lugadi, dema, pina fisura. เดี๋ยวดิเรดาสิบาเรซุบิจิโลပြောတော့မှာမမနာကြတော့ဘူးလေเนาะအဲ့ဒီဇာကြောင့်လေးဟောပြီလို့မမနာကြသွားတဲ့အခါဘုရားရှင်ကိုယုံတဲ့ချင်းကပ်ပြီးတော့တရားဘာဝနာတွေကိုလက်တွေ့ကျင့်လိုက်တော့တရှိမှသူတို့အင်းဒီတွေကညစ်ကြလာပြီအရတ္တမအရတ္တဘုဆိုင်ဆိုင်လောက်အောင်အင်းဒီတွေကညစ်ကြလာပြီဝိသာလီပြီစာပါလစီဒီစီဒီကတော့ဘုရားရှင်အာယုဒံခါရလွတ်တော်မူတဲ့စီဒီပါပဲเนาะအဲ့ဒီစီဒီမှာ ဖျားရှင်ကအမတန်ဒုရုံးနဲ့အဘိညာသုတ်တန်ဆိုတဲ့သုတ်တန်လေးတစ်ခုခေါ်ပေးပါတယ်နော်အဘိညာယဟံဘိကွေဓမ္မတေသိမိနော်အနဘိညာယစသည်ဖြင့်နော်ငါးပြားဟာထူးသောညာဖြင့်ထိုးထွင်းသိမြင်ပြီးမှဒါလျှင်တရားတော်ကိုဟောကြားတော်မူပါတယ်မသိဘဲနဲ့ငါးပြားဟောထားတဲ့တရားတစ်ခုမှမရှိဘူးအကြောင်းတရားထင်ရှားရှိနေတဲ့တရားမျိုးကိုသာငါဟောတယ်အလိုလိုဖြစ်တဲ့တရားမျိုးကိုငါဘယ်တော့မှမဟောဘူး မဲ့ဖို့နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့အကျိုးအနိသင်ကိုရနိုင်တဲ့တကောအနိသင်ရှိနေတဲ့တရားမျိုးကိုသာငါပြောတော့မှာမဟောပါဘူးစသည်ဖြင့်အဲ့ဒီလေသုတ်တန်တွေတော်တော်လေးဟောပြလိုက်တော့မှာမဟာပရိဝေမြေကြီးလည်းတုံ့လှုပ်သွားပါတယ်အဲ့ဒီဟန်ကားရလည်းအရတ္တဖို့တည်သွားကြပါတယ်အဲ့ဒီတော့ခုနကအချင်းကာလကိုဝါမျိုးသွားတဲ့အချင်းကာလရဲ့စာမျိုးမှုကိုမခံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတော့ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ယဟန်
ကျန်တဲ့ခန္ဓာ၅ပါးအတိတ်ဘယ်တော့မှမဖြစ်တော့ဘူးမဖြစ်တော့သူတို့မှမနေ့ကဆိုတာကိုရှိရောမလားနှစ်ဖန်ဆိုတာကမရှိတော့ဘူးအချင်းသူတို့ဘုံအချင်းမရှိတော့ဘူးအားလုံးအချင်းကိုသူတို့မြို့သွားလိုက်တယ်နော်အဲ့ဒီဇာတ်ကြောင်းနဲ့ခတ်စင်စင်ပဲကိုရဟန်း၅ရာကလည်းပရိယတ်ဒီမန်ဇွန်လေးတွေထောင်နေတော့ဘုရားရှင်ကငါဘုရားရဲ့တရားတော်တွေကိုသင်သိကျင့်သိနေတယ်သင်တို့လက်တွေ့သင်ယူပြီးတော့ကျင
Eddie Lodam, Soluranga, Piazin Honja or Mure, Briga Domon Sujazo, no? Dibriga Domon, then you read? Then you be the Echinga Jaro, Dibriga Doma Lazi, the Adigo. Then the Chindi, the Adinidi, let with the Hotok.
အဲ့တော့လည်းအခါကျတော့သူကဘုရားရှင်ဗိဓိကသုံးမှာမဟုတ်နေတဲ့တရားတွေကဗာတရားတွေလဲသစ္စာ၄ပါးပဲเนาะဒါချုပ်လိုက်ရင်သစ္စာ၄ပါးပဲဒီသစ္စာ၄ပါးကိုကိုယ်တိုင်သိအောင်သူတို့ကကျင့်တယ်ကျင့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ကိုဘယ်လိုအကျိုးရနိုင်လဲဆိုတာ ਨੇ ပတ်သက်လို့ဘုရားကဟောတဲ့ပုံထံမှာအဲ့ဒီလောက်တာမှာဆိုလိုတာကသစ္စာ၄ပါးသိတာကတော့လောကီဝိပဿနာဉာဏ်ဖြင့်ထိုးထွင်းသိတ
Tamburiya desa, Niroda desa, Mega desa rigodide, the Hoshiwa Poishim Vitarino. Logging we bother and you say, Totin did and did it, did this a liver go, Totin TV. Tavinel, do ye Udi Jaga? Mamma was here, Duka, Gonson Zia, Mesura, Udi Jenna, do let me genita, Mandole, do ye in reading up. Mamma was here, Duka, Gonkan, say, Nay, so I did, Retome, Retubo, Yanay, La, on me, Jet Biro. Saja Gala Lima, a John Hills of Quelon Dovi, no? I look Quelone Boguri, Buddha's in Bonnet, Quelone Boguria. The deep below she drove a motor at the deal look over, no? The motor at the digalan guru maro, in Yadran dewa nigaya uba visadi. The do yando the motor at the deal lo deep hive. Galan guru mano, the jindiago below Kadisito, in Yadran dewa nigaya amamata baba dot nabina logado uba visadi, Britanni apsingayo diniave e. The name let Lubi, Buddha's in Bonnet, again, you met the leader, Lemelopo, no, David, Buddha's in Bonnet, Gulu, Quellon, Dwagger, you know. Nabi, Naloga, the Bombongo, the changing Yam, no. Yodo, Bogan, if she'd have a meal by Tempagola, Salan, Yere Bunga, Mohovo, Nene Lodo, Mugonga, Nene Lodo, Conga, a meal by the Gula Salan, Yere Benero, Chamama. When you got the Gadiago, Eddie Gali, Yomi, a meal by the Gula Salan, Yere Block. ကတဲ့ကြီးမြောင်းတဲ့နေရာလေးမှာနေရတာဘယ်တော့ဒုက္ခရောက်လဲ။ဟောအရှင်ပြန်ဒါကိုသိတာမှမဟုတ်ပဲ။ဘယ်နဲ့တော့တရားကြီးလက်ခံမလား။ဒါကိုသိတဲ့ဟာမဟုတ်ဘူး။ပြောလို့မရဘူးเนาะ။သိမလွယ်လောက်။ဒါနဲ့ကနဗျင်နလောကအငရဲ့ရောက်သွားခင်ဘာဖြစ်မလဲ။ဒါဒါဓမ္မဗန္ဓာပလဝန္တိတတထိုနန္ဒဖြစ်သောတတဝါရဲ့တဏ္ဍာနဲ့တတထိုနဗျင်နလောကနိုင် ธรรมบรันเตียปุพพสุโตติปลวนติบอโลบอ၍နေကြလေကုန်၏ဘယ်လိုကြောင့်လဲအကြောင်းလေးဘုန်းကြီးကပြောနေတာပါเนาะသူကဒေဂန်ဤအဋ္ဌိယုံနာဓမ္မသင်္ခါရတရားတွေကိုအနိစ္စဒုက္ခအထက်တက်လက္ခဏာရေ၃ဌာန်တင်ပြီးတော့ဝိပဿနာရှုလိုက်တာဟုတ်သင်္ခါရုဘက်ကညာခဲ့သောအဆင့်မြင့်တဲ့ညာအဋ္ဌိရောက်သွားပြီရောက်သွားတော့ဒေဂန်ဤကလမှာလည်းဆက်ပြီးသူကရှုနေတယ်အဲ့ဒီလိုရှုနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဒီတရားဘ
Bama doka would not be mintana, Makanzayab. The iron saw Abbe, no? Ain't no yoga, ain't a yoga, tali jacama, doka would not be mintana bama, machine. Eddie Bones and Lover do a nabin haloga, yaw dobby. Young daughter, do ye, Marana Nazoga. The doka lives on the Muria, this a mea need a yona doma, then Karadiaro, and is that chia, domo, doka chia, domo, not that chia was not a young unit. I am united, the Murana Nazoe, I am Govern Nabi Naloga, Yogi Kama, Nada Boma, DC needed. But in the Buen Sudi Loga, Ponga to the Iongo with the leader. Do not do you Buen say good anger? Didn't Karadiano yet, and is that Domo Doga, Domo, another Chiago Dinil. Dinil lady, a dray Asian Buen say good anger, then Karadiano yet, and is that Doga, another good Dinil, and do you Nyanema? ဒီသင်္ခါရတရားရည်အနိစ္စအခြင်းအရဒုက္ခအခြင်းအရနတ္တအခြင်းအရဒီဟောက်ရေပေါ်မှာဘူတော့နေပေါ်တယ်လို့ဘောလုံးကြီးပေါ်နေတယ်အဲ့ဒီလိုပေါ်နေတဲ့အတွက်ဘာဖြစ်လဲဇန်တော်ဘေခဝေတတုပ္ပတောအထံသောတ္တတောခိဗံယေဝဝိသေသဂ္ဂမိဟောတိဘေခဝေချင်းတယံတို့တတုပ္ပတောတရားတော်ကိုအစဉ်လျောက်ရေရှုပွားသုံးတန်တတ်တော်တတိယဖြစ်ပေါ်ခြင်းဒီတန်တော်နှုံးလေးလာသေး၏အထံကိုတကယ်စင်စင်မမှုကသောတ္တတောထိုတ္တ
Niban so de diadu diam yako ya de si di hodi pi. Diadu go biambi shu ni de de di pitaga ni de zi. Amadan lele miyanyi ne mefun li bango babi torin di me. Magamu la. Tekone no. Ponyi garo.
ဘုရားဘာသာရှင်လို့ဖြစ်လာရင်အနည်းဆုံးဒီအဆင့်လောက်ပေါ့တော်တော်မသေးခင်မှာမဲ့ညဖုန်ညရတာကတော့ပိုကောင်းပါတယ်တော်တော်အနည်းဆုံးဒီအဆင့်လောက်အထိရောက်ဖို့တော့မကောင်းဘူးလားကောင်းတယ်ဒီဝိပဿနာဉာဏ်ဆိုတာကသန္တာတော်တွင်တရားမှာပါတရားမျိုးစိတ်ပါမတော်ရင်တော့အနာဂတ်မှာဒီလိုသိဖို့ဆိုတာလွယ်ပါမလားမလွယ်ဘူးနောက်တစ်ခုဘုရားရှင်ကနောက်တစ်မျိုးအကျိုးတရားထပ်ဟောထားတာကတော့နတ်ပြည်နယ်လောကတ
ကျောင်းတခုခုကြောင့်ဒေဂန်ကြီးကာလမှာတခြားကံအာယုံတခုနတ်ပြည်ရောက်ကြောင်းဖြစ်တဲ့ကံတခုကအာယုံဖြစ်နေပေါ်လာပြီနော်အတွင်းတည်းဒီဝိပဿနာကံပဲဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်နော်ပေါ်လာပြင်မဲ့လို့သူရမှာဝိပဿနာဉာဏ်ကပထမပုဂ္ဂိုလ်တော့မရင်ကြတော့ပြုံးကနေနတ်ပြည်ရောက်သွားတဲ့အခါမှာသူရပြိဏ္ဍာရဲ့ဘဝင်းတွေကတခြားအာယုံတခုကိုကောင်းတဲ့အာယုံတခုကိုပေါ့နော်ယူနေတဲ့အတွက်တရားပေါ့စုတွ
ဒီတမယုံနေမှာနတ်သားအရိယဓမ္မဂတိကတိကလာလာပြီးတရားဟောကြပါတယ်တခါတရားတနေကုမာရာပြမါတို့သဟံပတိပြမါတို့စတဲ့ဒီလိုပြမာကြီးတွေကလည်းအဲ့နတ်ပြေကိုစင်စင်ပြီးတရားဟောပေးကြပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်ခါမှာနောက်တစ်ခုဖြစ်နိုင်တာကတော့ဘုန်းကြီးတို့လူပြေလူလောကကတကောအဋ္ဌိပတ်နဲ့ပြည့်စုံနေတဲ့ယဟန်တော်တွေကလည်းနတ်ပြေနတ်လောကကိုတက်တက်ပြီးတော့တရားဟောကြပါတယ်နော် အဲ့ဒီလိုယဟန်တော်နဲ့သွားပြီးဆုံးလိုက်ခဲ့မယ်ဆိုရင်ဘာဖြစ်လဲ။အော်ဒီယဟန်တော်ဟောနေတဲ့တရားတွေကငါရှေ့ရခင်လူဖြစ်စဉ်အခါကယဟန်ဘောနဲ့ငါကြင်ကြံကြုတ်ကိုဘောမြတ်အထုတ်ခဲ့တဲ့တရားတွေပဲဆိုတော့သူချက်ချင်းပေါ်လာတယ်။ပေါ်လာတာနဲ့လှမ်းပြီးရှုလိုက်တာနဲ့ရှုလိုက်တဲ့တတိဖြစ်နေတာကနေသေးတယ်မညာပုံညာနိဗ္ဗာန်ကိုလင်းလင်းမြဲမြဲကြီးရနိုင်တယ်။ဒါကအကျိုးတကူအလား
ကိုဘောမြတ်အထုတ်ခဲ့တဲ့တရားတွေပဲဆိုတော့ဉာဏ်နဲ့မှာဘောလုံးကြီးပေါ်လာတယ်အဲ့ဒီကမှာဒီတရားတွေကိုအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာရေ၃ဒံတိမြေဝိပဿနာရှုပွားလိုက်တာရှုနေတဲ့တတိဖြစ်တာကနေသေးတယ်မဉ္ဇဉ်ဘုံဉာဏ်ကိုနှိမ့်မြင်မြင်ကြီးကိုရနိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကမိတ်ဆွေကောင်းပါမိတ်ကောင်းဆွေကောင်းဒါသိအရေးကြီးတယ်နော်လူပေါ်မှာတရားကျင့်ကြတယ်ကုလိုပေါ်တရားအတူတူကျင
ကိုယ်လည်းမဖို့နေပါလို့လို့ကျင့်နေတယ်ကိုယ်လည်းမဖို့နေပါလို့လို့ကျင့်နေတယ်ကျင့်နေတဲ့လူအချင်းချင်းကသူတော်ကောင်းတွေကတော့တအုပ်ပေါ်မှာဒုက္ခကံမေတ္တာဝစီကံမေတ္တာမနောကံမေတ္တာအပြည့်အစုံရှိတယ်မြင်တာခုံလားမရှိဘူးယံဖြစ်တာမရှိဘူးကောင်းလားမကောင်းလားကောင်းတယ်ဒါညီညီညွတ်ညွတ်ကလေးနဲ့ဒါတရားကိုကျင့်ခဲ့ရင်ဘယ်လိုအကျိုးရှိတယ်ဆိုတာပြောချင်တာပါနော် ဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဒီယဟန်တော်အရင်ကွယ်လွန်သွားတဲ့မိဟောင်းဆူယောင်းကြီးစီကောင်းရှိမယ်အဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေကလည်းနတ်ပြည်နယ်လောကရောက်ပြီဒါပေမဲ့ဒီနတ်သားကသူကနောက်မှနတ်ပြည်ရောက်သွားတယ်ရောက်သွားတဲ့အချိန်ခါကျတော့ဟိုမှာမိတ်ဆွေတွေသွားတွေ့ပြီတွေ့လိုက်တဲ့အချိန်ကမှဒီမိတ်ဆွေတွေကလက်ကလေးတို့ပြီးတော့မိတ်ဆွေတို့လူချင်းစဉ်အခါယဟန်ဘုရားနဲ့တို့ကျင့်ကြံကြုတ်ကိုပွားများအထုတ်
ဒီကနေ့ရှင်ကျွန်းတည်တဲ့ဒီတရားကိုအမှတ်ရတဲ့တတိဖြစ်တာကနေသေးတယ်မညာဖုန်ညာကိုလင်းလင်းမြန်းမြန်းကြီးရနိုင်တယ်အဲ့ဒီမှာဘုရားရှင်ကဥပမာလေးနဲ့ဟောထားပါတယ်မြေမှောက်ကစားပဲမိတ်ဆွေနှစ်ယောက်ဆိုကြတယ်တရားနဲ့တရားအတကြီးတဲ့ကံတွေ့ပြီတွေ့လိုက်တဲ့ကံဝန်သားလို့ဒီကောင်မင်းတို့ဟောငငယ်တို့ကတို့ဘာလို့ခဲ့တာမင်းမှတ်မိသေးလားအာမှတ်မိတာပေါ့ဟောသူကချက်ချင်းချက်သွားအဲ့
the Monogam Midari. Tenin Chacha Dubo, do she get a Poguriga, Nabina Loga, Yolo, do it on the Chechen Diago, Chechen Bianca, Maya, Lolita. Hubaga Naya, Dipaga Naya in a Madurin, no? Naya in a Madurin, my Chechen Dago, Chechen, the Dibilita, the Dibilita, the Chechen. Many upon your neighbor, Yaduan, and Taja, Mimi Vega. Kind long neck, dear music, Padabo. Look about it, no? Good D Yogi got. Bianbi do go G like that, it can come out. Who you handle him, Bobo? Dogan, Lubua, your handbag was soon down with it with that and Ubadanga, let's see it. Tabina, we bought a ganga, a Joe B. A Joe Baby Melo. Don't
ကိုဘုန်းကြီးကတတိယချာချာပြန်ဆက်ဆင့်ခိုင်းတယ်ခုလိုဝိပဿနာဉာဏ်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာသင်အတိတ်ဘဝကဘာကြောင့်မညာဖုံညာမရတယ်ဆိုတာသိရအောင်ပြန်ပြီးတော့သူ့ကိုအရှုခိုင်းကြည့်တယ်အရှုခိုင်းကြည့်လိုက်တော့သူကအဓိကကပရိစ္ဆာသမုပ္ပါဒ်ကိုမရှုခဲ့ဘူးဒါပဲအဓိကနော်ယုံနံကိုတော့သိတယ်ပရိစ္ဆာသမုပ္ပါဒ်ကိုလက်တွေ့မရှုခဲ့ဘူးပရိစ္ဆာသမုပ္ပါဒ်အင်္ဂါရက
But St. Clay, you like that, St. Clay, you got no song, Chongming, or a body. Indian, a single yard. Two sa ya point commanded a girl. Yogalago, maybe yoga, the queen in a single machine. Any stigma, sensitive, by which in a pit, sensitive, but a long seed, but he do. But it's not about you, well, no, no, machine. Machine, and you both go, maple, even Yanin Bamba. Yanin Babu, no, and ye eat it, so I got a Maria, so I leave. No, Tagaro, a deep barmy, alios, and you know, ye eat it, the volley, they go. Say, ye that boy, and treat that part, no. Dira D. But it's not about go, Machuga, Gusoro. Machuga, a dredger, do get any bomba. A deep bomba, you have one. We want an abominable, see that Nangabia Melo, Maple, even go, may I get. A lad who went for you. D. Tony got by my sealess rope. Sana don't dance, so we cannot work at my own poor little man, like we are, no? I seen Sana Mate Joma. D. She is Sana Matega, by Bogole, Miro, Alon Javu Java, who didn't have jogged it. Mimi's way, Mount Sano, and the Mare, since Sana Mateva. ဒီရှင်သာနာမထေရကဘုရားအလောင်းတော်နဲ့အတူဘုဒ္ဓေါနနာမင်းကြီးရဲ့နန်းဝဲမှာအတူမွေးဖွားခဲ့ရတယ်တနေ့တည်းပြန်တူမွေးတယ်ဒါဖြစ်တဲ့သူကကြုံမရဲ့ဒါဖြစ်နေတယ်ဘာဖြစ်လို့သူကကြုံမသာသွားဖြစ်တယ်ဆိုတော့အတိတ်မှာသူကမာနသိကြီးတယ်မာနကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘယ်လိုဖြစ်တယ်မိမိကဒါလင်းဒါတယ်သူများတယ်ဒါတယ်ဟိုတစ်ဖက်ပုဂ္ဂိုလ်ကမိမိနဲ့နှိမ့်ကြတယ်လို့စိတ်ထဲမ
ဒီပစ္စည်းမျိုးကျွတ်တော့အိမ်မှာလည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီကျွတ်တော့အိမ်ဟာပစ္စည်းကဒီပစ္စည်းတွေအများကြီးအဆင်မြင်တယ်ပြိုင်နာပြိုင်နာပြောပါတယ်သူများကအများနဲ့နှိမ့်ချတတ်တယ်သူကဒါလေးအစင်တန်းမြင့်နေဆိုတော့သူဒီစိတ်ထားရှိတယ်ဒါသူများကနှိမ့်ချလိုက်တဲ့ဒီစိတ်ဓာတ်ကမိမိနှိမ့်ချဖို့အကြောင်းဖြစ်သွားတဲ့အတွက်သူကကြောက်မှတ်တာလားဖြစ်ရတယ်သူပါရမီရှိပါတယ်နော်ဒီတော့ဘုရားအလုံး
Don't know Miniga, do me. Tajam Payagale, do Pia. Diahale, do Diabre. Dindy Sinda Naga Paya, Totta de Gamaho, no Madonga Tinga, like Bora. Dindy Dari Boraro, D. Magrano Drago, no Boda Suja Vinivere, do a deal of the Votare. Tarabon will be noticing not Sinham Pubare, Pubin, no Eddie Piazin, Yinni get booted. Conego, you be the Chai Handy would do a no jump agenda, Josu dead dog. Dugo blue, but they be yin in him a session, Yabu. Nene Dara, the Bobo Martine, no? Overga, Tammy Ocho did it, a Gizon Bogo, and go and Nini like a candy Bogo, but a trouble for you. Babi the Hauda, but Nene looked at the Dibons on Yuva, no? Any bones on Jinito. Mamma not Jin, Draga, the check, not the check for you, Budu, that into food or tap Jordan. This is another material. The team had the bedroom go cooler. Cooler or did they be maga? Yogazon that shinny. But do to Let's say that the people who are
ဒီဟန်ကတပ်ပလိုက်ရင်တော့ကောင်းပဲဆိုပြီးသို့တော်သူကပြန်စဉ်းစားတယ်။အော်လောကမှာဘုရားရှိနေတယ်။ငါဘုရားရှင်ကိုတော့သွားလျှောက်ထားတယ်။အဲ့ဒီလိုလျှောက်ထားတာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဘုရားရှင်ကသိက္ခာပုဒ်ပညာပါတယ်။ယဟန်နေသိပ္ပံမခေါ်ရမလှရဆိုပြီးတော့သိက္ခာပုဒ်ပညာလိုက်တယ်။အဲ့ဒီအချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးဒကာကြီးမေးတယ်မေကုံလေးဘုန်းကြီးရတယ်တတိယလို့နော်။နတ်တွေဟာလူတွေကိုနှောက်
ဒီကြောင်းရလေးပြောတော့ဘုန်းကြီးလည်းမှတ်ထားတယ်ခင်ဗျာဘယ်မှာရှိအင်္ဂလိပ်လက်ထက်လောက်ကတိတိကတိတ်ပေါ်တော့တိတ်ကပေါ်တော့တခါတယောက်ကလည်းသူကတသားကြောင့်စဉ္ညာကြောင့်ကောင်းကောင်းဆောက်ပြီးတော့လှူထားတယ် အဲ့ဒီတသားကြောင့်ကိုဘုန်းကြီးတွေပင့်ပင့်ပြီးတော့တောနေရဟန်းတွေပေါ့တရားဘာဝနာတကယ်လက်တွေ့ကျင့်တဲ့တောနေရဟန်းတွေကိုပင့်ပြီးသူကသရင်သုံးစေတယ် ပစ္စည်းလေးပဲကောင်းကောင်းမွန်မွန်ထောက်ပတ်မှာဒါဖြင့်အဲ့ဒီရဟန်းတော်တွေကအဲ့ဒီမှာနေပြီးမကြခင်ပြန်တော်မူသွားတယ်နောက်တစ်ပါးလည်းမကြခင်ပြန်တော်မူတယ်နောက်တစ်ပါးအဲ့လိုနဲ့သုံးလေးပါးဖြစ်သွားတယ်သုံးလေးပါးဖြစ်သွားတဲ့အခါကျတော့နောက်ပိုင်းသူကစရောကြီးတစ်ပါးကိုသူကပြင့်မြန်တဲ့တကားကပြင့်လိုက်တဲ့အချိန်ကကျတော့စရောကြီးကကြောင်းကိုလာအကဲခတ်ကြည့်တယ်အကဲခတ်ကြည့်လိုက်တော့ဘာအပြစ်
ပြောလိုက်တော့အဲ့ဒီကုရင်ကိုချွေပစ်လိုက်တယ်ဘုန်းကြီးတို့နိုင်ငံတကာကြီးတွေသိတဲ့အတိုင်းပဲအိန္ဒါတွေကဘာလုပ်တယ်ကျွေးမယ်ကျင်းနေမှာအိန္ဒါတွေစွန့်ချလိုက်ပြီးတော့ရုပ်စာအဖုံးလည်းမရှိဘာလည်းမရှိအနတ်တွေကထွက်တယ်တိမဲအောက်မှာဆိုတော့အဲ့ဒီတိမဲမှာရုပ်စိုးကရှိတယ်ပြီးတော့ဒီအနတ်ကသူအပေါ်တက်တက်ရိုက်တော့သူကဒါကဒေါသဖြစ်နေတယ်ဒါလည်းတကြောင်နောက်တစ်ခုကသူတို့လည်းအခံပ
ဒါနဲ့အဲ့ညုံကစိုးကဒီယဟန်ဒီကိုသူကဒုက္ခပေးတယ်တတ်ထားမယ်ဒီတော့အဲ့ဒီကိုရင်ကိုရှေ့ပြီးတော့ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာသွားပြီးသတင်းသုံးတယ်သတင်းသုံးလိုက်တဲ့အခါကျဆိုတော့ဤလဲရောက်လာပြီးကိုရီးယားလက်ဒီမှာမရှိတော့ဘူးဆိုတော့ညမှာယုံကစိုးကဆင်းလာပြီးတော့ဆိုတော့ဤလှောက်တဲ့အရှင်ပြားအရှင်ပြားဒီမှာပဲဆက်ပြီးသတင်းသုံးတော့မူပါတပည့်တော်တို့လည်းစွမ်းအားရှိတယ်လို့စောင့်ရှောက်ပေး
ဒီပြင်းအောက်မှာရောက်နေတဲ့အတွက်တပည့်တော်ဒုလဲအနတ္တဒီအနတ်ကိုအမြဲတမ်းခံရတော့ဒုက္ခရောက်တယ်အဲ့ဒါတွေလာရင်လည်းတပည့်တော်အမြဲတမ်းအဆဲရတယ်ဒါကြောင့်တပည့်တော်ပထမယဟန်နေကိုတတ်တတ်ပြတာကိုအရှင်ပြကတော့ကုဏီကိုတခြားရွှေ့လိုက်တဲ့အတွက်တပည့်တော်ဝန်သာပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီမှာပဲဆက်ပြီးသတင်းသုံးတော်မူပါဆိုပြီးပြောတယ်နော်ဒါကြောင့်နတ်တွေဟာစောင့်ရှောက်တယ်လို့ဒုက္ခလည်းပြီးတ
meta bobo. Nadia go mimic a meta net chimian do the seta chica, Nadia mimic the pampian bido, chimian do the seta, Jamie Sancho, be the answer of passing the hotter. No? Divida nuga bido bodo draramedi bandido. Nadia got Sancho, Mukaniya de Bogua, Kakandi gone, Ionina, but tweeted. Very gone, Ionina, tweeted as run a bundle, for you told me to cook net and tap young, no? Since I'm not here, Twadwara, not the good time to Lyoma. Along Jabu Jabara, with an immediate daughter, the Jingajaro, Medidu, Zali Ganazin, so that Lara the Middle did not find what that. With an immediate, the other I took. Zali Ganazin, no longer you do lady, Chita. You know, John Mavin Jankin, Medidu, you got the dish up with you. Young Jagan, you are a mima of a little loose up with you at Pilumotin, no? ဘုန်းကြီးတို့ဒီဘုရားရှင်ကိုဖောက်ခြင်းအဖြစ်အတိမှပြုနိုင်ခဲ့ရတယ်။ရတော်ရာကလည်းဘုန်းကြီးတို့မိခင်အဖြစ်အတိမှပြုဖို့သိကောင်းတယ်။သူရဲ့စိတ်နေစိတ်ထားတွေကဘလို့အဆင့်မြင့်နေဆိုတာနဲ့ပတ်သက်လို့နော်ဘုန်းကြီးနည်းနည်းလေးနမူနာပြောမယ်။သူပြိဋိဘံစာမဲ့နေမှာဘုရားရှင်ကသူကလျှောက်ထားတယ်။အရှင်ဘုရားအရှင်ဘုရားရဲ့မြောက်သားတော်အလို့ငါအရှင်ဘုရားတပ်ပညုတ္တဉာဏ်ရရှိရဲ့အတွက် Why won't be Barmy Pip Nine Dead Bogo people to be the Sudan Bantagre, Piazza Bondi, Great Nathan Jordan? Degree got one of the Sehore's Rarapuni Hotel of Joga Biva.
အဲ့တော့အရှင်ဘုရားရဲ့ဘာရမီအလုံးကအရှင်ဘုရားတပည့်ညွန့်တဲ့ဉာဏ်ရရှိအတွက်တပည့်တော်ရဲ့မျက်လုံးအစုံကိုထုတ်ပြီးလူကြီးရတဲ့ဘဝတွေလည်းမြတ်စွာဘုရားရှိပါတယ်အရှင်ဘုရားရဲ့ပါရမီအလုံးကပဲတပည့်တော်ရဲ့အသက်ကိုစွန့်လွှတ်တန်းခဲ့ရတဲ့ဘဝတွေလည်းမြတ်စွာဘုရားရှိပါတယ်မရင်မတွန့်နိုင်ဘူးအရှင်ဘုရားရဲ့ပါရမီအလုံးကပဲတပည့်တော်အမတန်ချစ်လွန်းလှတဲ့တန်ခဲ့သမီးငယ်
ပါရမီအလုံးငါပဲအရှင်ပြန်တပ်ပညွတ်တဲ့ညာရရှိအတွက်ကြီးရွယ်ပြီးတော့အရှင်ပြန်ကတပည့်တော်ကိုတခြားတခြားပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုသာမယဖြစ်တဲ့လှူဒါန်းလိုက်လို့တပည့်တော်စိတ်ထက်ကအလုံးမပါဘဲနဲ့သူကသူဘာရဲ့သာမယဖြစ်ခဲ့ရတဲ့ဘဝတွေဟာလေမယိမတွက်နဲ့အောင်များပါတယ်ဒါသူကသူ့ခန္ဓာကိုယ်သူဆွန့်လို့သာတယ်သူ့အတွက်မဟုတ်ပါဘူးဘယ်လိုတွက်လဲဘုရားအလုံးတွက်ပဲနော်ဒီလိုဆိုတော
ဒါကြောင့်ဒီနေ့ဟာအရှင်ပြန်တဲ့တပည့်တော်တို့နောက်ဆုံးတွေ့ခြင်းပဲဖြစ်တယ်သူပရိနိဗ္ဗာန်ဆံမဲ့နေ့ဖြစ်တယ်နော်နောက်တဲ့ဖန်အရှင်ပြန်တဲ့တပည့်တော်နဲ့တွေ့ဆုံဖို့ဆိုတာမရှိတော့ဘူးဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်သံဃာတို့ရောက်မှာအခုလိုပါရမီဖြည့်ကြစဉ်အတွင်းတူဦးဖို့တူမှမိခဲ့တဲ့အပြင်းများရှိခဲ့ရင်လည်းအရှင်ပြန်ခွင့်လို့ဒီကံမှာဆိုပြီးတော့နောက်ဆုံးတော့ဝန်ချတောင်
ခွင့်လွတ်တဲ့တုံးလဲတဲ့စကားတွေပြောနေလို့ပေါ့ဘာထူတော့မှလဲနောက်ထပ်တွေ့ဖို့မှမရှိတော့ခွင့်လွတ်တယ်ဆိုတာကနောက်ထပ်တွေ့ဖို့ရှိနေသေးတယ်တွေ့တဲ့အခါမှာတရားတော်တရားညာညုံမဖြစ်စေခြင်းဘူးအာဂတမဖြစ်ခြင်းဘူးဒီလိုဥဒိဉ္ဇင်းတဲ့ဒါခွင့်လွတ်ကြတာနောက်ထပ်တွေ့ဖို့ရမရှိတော့ဘူးဆိုတော့ခွင့်လွတ်တော့ပါဘာထူဖို့မလဲဘာမှမထူတော့ဘူးဆိုပြီးတော့ဒီလိုအမင်းရှိလိုက်တယ
men buat tu be. Lambu seraga ada lambu lah men demi jaga roh. Kau dalam mini ye, mibya malika dewi be, no? Dan doain ni sura doain laut de si thali de, terus sini jaga be, no? Ayo, malika dewi ga, wenda nama mini ni dah roh demi rohri adu. Tadi bila ni kau lagi siapa de? Siapa de cingkam ham? Sekarang yang doa kita ini net doa, tidak jari file, lalu doa kita bela mesti jari file mesti utara. Kami dah tu macam tu, tapi memang nanti kita sangat sibuk. No, terus yang berdoa bawa nasi, terus yang barmi nasi, aja nanti kita ni video. Tu dua hari lama sih dia tidak jari kita kalau pesa betar, terus aku mahu betar. Ini lu sangat sibuk, sangat niro sibar. No, tanya nanti kita kalau lagi sangat sibuk, tidak agak kaya jenis sura, makau ni ayam dia ni tu dua sahun ni lah. มันด้วยส่งดอกที่เราส่งส่งมุมยูโรชีเนาะถ้าพี่แม่ลูกไอ้ถ้าพี่แม่ลูกตะคุณเนี่ยแทบจะไหลหัวนะพ่อหนูกูได้สัมมาอารมณ์จะบูชาเลยบ้าบ้าบริเนี่ยแม่กูได้รู้เนาะแต่ถ้าใครที่ถึงมาที่กูพ่อหนูนิเบราบ้าเนาะใครยังใจจะละด้วยยังใจจะละทำไปเขาทำไมพ่อกูใจจะละแต่กูใจจะกูยืดเชื่อกันสิเลย อันนี้แม่กูตานี่บ้าบ้าบริมาพิเศษมาตะคุณต้องบอกอะไรสุดท้ายสุดเนาะตะคุณต้องบอกมาอยู่ตรงนี้อัลลังก์พ่อหนูพยายามอัลลังก์เนี่ยอากูเนี่ยจังบาร์พยายามอัลลังก์เนี่ยลาบีจังมาเปล่าไอ้เราพยายามอัลลังก์ด้วยกันเป็นลูกคนเลยมาคอมละเนาะยังตัวเรียกมีมีพี่เนี่ย Jadi madrup jadi naga bahawa lalai soro. Ima turu mountamyo lusare. Kamu jira punya do nama le bahawa hotel jadi kau mai dia usian jadu mba punya di le. Paling suci mone. Senyum lagi. Belok guara sura punya turu jauh jauh mba di le. Punya dua orang turu be ame jira. Ani suci lepje jempe mba senyum lagi lepje jempe mba. Nada kuga brimo lepje jempe. Ima, ini modukul laut saja. Modukul laut saja yang kajar. Ini tengah mampir langgam mesir. Mesir yang kajar, mili laut tadi. Yang dua hari langgam balut le. Ini mampir langgam dua dua. Tanda pergi dua hari cantalai de. Jangan terus subisalai ko.
ပြည့်စင်ကဘုရားဖျားရှင်ကဆုံးခံကြွလာတယ်ဟာဒုလက်စာပြီးပြီးလောင်းဖို့လည်းမရှိဘူးကဲတို့မတ်အတွက်ခြံထားတဲ့မုတ်တပွဲတော်ရှိတယ်ဆိုပြီးတော့ဒီမုတ်တပွဲကိုသွားပြီးတော့ဖျားပြည့်စင်ကဘုရားဖျားရှင်ကိုလှူဒါန်းလိုက်တယ်တို့ဗိဒ္ဓအကုန်ထက်ပြေးလိုက်ပါတယ်ထဲလည်းပြီးတော့ယတနာကဘာဖြစ်လာလဲဖျားလောင်းကချက်ချင်းပြန်ရောက်လာဟမ်တို့တဲ့ခြံထားတဲ့မုတ်ကိုပြည့်စင်ကဘုရားဖျားရှင်
ဆိုင်မကောင်းဖြစ်သွားတယ်ဆိုင်မကောင်းဖြစ်တော့သူ့အမေအိမ်ကနောက်တလန်းမှာရှိတယ်တပည့်နဲ့ဒီဈာတဲ့ကနေဖြန်လန်းလေးကသွားရင်နင်းနေပဲအမေအိမ်ကိုခက်မြန်မြန်ပြေးပြီးကြီးလိုက်တော့ထောပတ်ပဲရှိတယ်ဒီပြင်ဘာမှမရှိတော့အဲ့ထောပတ်တွေသူယူလာပြီးတော့ပြည့်စုံကဘုရားဖြားရှင်ကိုရတော်မူပါအောင်လို့ပြောပြီးတော့ထောပတ်တွေသွားယူတယ်ယူပြီးတော့ပြည့်စုံကဘုရားဖြားရှင်ရဲ့တပည့်တဲ့ကိုဒီထောပတ
Any come to a time video, which a business about a piercing, which have video to a suit down. Do can I go got Mimito Bennett, no? Connors on Dikan Mimito Bennett, the Tobaga, tread a young link at a young lineage, lineage would do a suit down like. Pino not a secret down like. Timaduro on it, not a Brahma Madruja in it. Pia long. ခေါ်ရောင်းကတော့တွေ့ရင်လို့ဗာမီဖြစ်ခဲ့တဲ့လူပဲခုဒီဘောမှာတော့မတွေ့ကြဘူးဆိုပြစ်လာတယ်။ကဲဖေကလောင်းကလည်းအဲ့ဒီသူစုတောင်းတာကြားလိုက်တော့ဘာလို့လဲသူယူထားတဲ့ဘုံကိုပြန်ယူလာတယ်။ပြန်ယူလာမြင်ပြီးစေကဘုံတော်ဘုရားရှင်တပိတ်ဆက်ကိုထည့်တယ်။ထည့်မိတဲ့အခါကျတော့သူကဘာစုတောင်းလဲ။ဒင်းဒီအမျိုးသမီးဟာယူဇနာတရားဝေးတဲ့နေရာမှာရှိခြင်းရှိပါသေး။ ตัวเองชี้อโลจ้วยอภิขอซ้องနိုင်တဲ့ซ้อนอาชีพอ่ะပါသေးဆိုပြီးသူอ่ะဒီสุตောင်းတယ်แกဒီสุร้องနှစ်ခုเนาะကံကအလှူကံပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ပြစ်စင်ကဘုရားဖျားရှင်တူနေပြီလူဘဝဝတ္ထုရှိနေပြီเนาะဒီတော့တယောက်ကဖျားအလောင်းကိုတယောက်ကအလိုမရှိတဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့မတွေ့ကျင်တဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့ကံကိုထူထောင်းတယ်တယောက်ကတွေ့ကျင်တဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့ကံကိုထူထောင်းတယ်အဲ့ဒါဘယ်လိုထောင်း
ရသောတရားအလောင်းကပါပါပရိဖြစ်လာတယ်ခုနဆောင်တိုင်ခမ်းမိမထုံးမင်းနဲ့လင်းတယ်မေကုသကလည်းမင်းသားဖြစ်လာပြီဆိုကြပါစို့နော်အလုံးကြမှုတွေဘာတွေရှိလဲကြောက်ပေါ့မှန်နေနော်အယုတ်ကလည်းဆိုးပါပြီကြောက်ပေါ့မှန်နေပြီဘာဖြစ်လို့လဲကောင်းမှုကုသို့ပြုစဉ်အချိန်ခါမှာဒေါသနဲ့တက်တယ်ခြံရံပြီးတော့ကံကိုထုံခဲ့တဲ့အတွက်သူကအယုတ်အမတန်ဆိုးသွားတယ်ဒါရင်လားဆိုတော့မကားသေးဘူး ပါပါဝရီကဒီဖျားလောင်းမေကုသကိုအလုံးမရှိတဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့ကံကိုထုံခဲ့တယ်။မေကုသကပါပါဝရီကိုအလုံးရှိတဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့ကံကိုထုံခဲ့တယ်။ထုံလိုက်တော့ဘာဖြစ်လဲ။ပါပါဝရီကဒီမေကုသနည်းနည်းမှမကြည့်ဘူး။ဘယ်နဲ့တော့မကောင်းဘူးလားတကယ်ကြီး။ဟမ်။မကြည့်ခြင်းနဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့ကံကိုထုံတော့ဟိုဘက်ကကြည့်ခြင်းနဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့ကံထုံတော့ဖျားလောင်းမေကုသပါပါဝရီအကြောင
အခြေအနေကိုလိုက်ပြီးကံဒီရဲ့အကျိုးပေးမှုတွေဟာကွဲပြားသွားပါတယ်เนาะအခုရှင်းဆန်းတဲ့မထေကိုပြန်ပြောကြရအောင်ဒီတော့ရှင်းဆန်းတဲ့မထေကအချိန်ကြံတော့เนาะသန္ဓေဘုံဝေရောက်ပြီးရှင်ဟန်ပြုတယ်ပြုပြီးတော့သူကဘုရားလည်းကြကြနက်နက်တော့အမထုတ်ဘူးအဲ့ဒီလိုဘုရားအလောင်းဘုရားရှင်နဲ့ယင်းနှမှုဂုံကိုယူပြီးတော့သူကနည်းနည်းနှုတ်ကြံအားကြံတယ်ဒီလိုပဲတန်ဃာတွေဆက်ဆံတယ်တော့တန်ဃာတွေကလည
Sanaha, Randapo Dina, Bebum Beba, Nasoma, Randapo Dimulasurago, Lanti like Dog. Pimeran Bimba Yarome, Pimeran Suraga Pale, Miado Dantajem, Miado Dantajem Suraga, Belo Tale, Lesra. I didn't yam, Mama. Prin even Same yam, Mama, she and Narago Piaging of Magera. Sana Matigo, Pimeran Bila Bido, so you maro, Pimerango Bido, Belo Biam, Lesra. Sanaga Biogin, Matiga, Biogin of Biovazi. Bangaroga, Sana Matigo, Bama, Biam, Mabioa, so we ate a main talent. Any amen will tell it, then I didn't wear Yogi so just, then I didn't wear Bideka,
ရှင်မဂ္ဂသဗ္ဗမထေရကဘုရားရှင်မှာတန်းခဲ့တဲ့စကားတွေကိုရှင်အနန္ဒမထေရကရှင်မဂ္ဂသဗ္ဗမထေရကိုတင်ပြဆရာထားပါတယ်။ရောက်ထားလိုက်တဲ့အချိန်ကမှရှင်အနန္ဒကိုပဲရှင်မဂ္ဂသဗ္ဗမထေရကတောင်းပေးလိုက်တယ်။ကဲဒီလိုဆိုရင်တော့သင်ကိုယ်တိုင်မဲ့သွားပြီးပြန်ပြန်ပေးလိုက်ပြီးတော့ဆိုအမိန့်ချလိုက်တယ်။အဲ့ဒါနဲ့အဲ့ဒီအချိန်ကမှရှင်ဆန္ဒမထေရကကောသံဘီဘီမှာရှိပါတယ်။ ဒံကနာတင်တဲ့ဒီရာဇေယောကနည်းနည်းအောက်ကြပုံရတယ်ကောသမီးဘီကနည်းနည်းအထက်ကြပုံရတယ်အဲ့ဒီကောသမီးဘီကောတိတာယုံကြောင်းတိုက်မှာရှင်ဆန္ဒမထေရကရှိနေတယ်ရှိနေတော့ရှင်ဆန္ဒမထေရကိုတော့သူနည်းနည်းလေးယဉ်နှိမ့်တဲ့သဘောရှိပါတယ်ရှိတော့ရှင်ဆန္ဒမထေရကရှင်ဆန္ဒမထေရကြွလာပြီဆိုတော့လာရောက်နှုတ်ဆက်ပြီးတော့ကဲသင်ကိုပြန်ပြန်ပေးဖို့လာတယ်ပြန်ပြန်ဆိုတော့ဘယ်လိုလဲဆိုတော့သူကရှင
ကျင်ညာလိုက်တယ်ခါကျတော့ရှင်သာနာမထေရကယဟန်တော်တပါးထံချင်းကပြီးသွားစကားပြောကြတယ်ဟိုရဟန်တော်မပြောဘာမပြောဟိုရဟန်တော်တန်သွားလဲဟိုရဟန်တော်ဘာမှမပြောတကြောင်လုံးဘယ်ဟန်ထံသွားတော့ဘယ်လိုမှမပြောတော့သူတော်စိတ်ချိတ်လိုက်တော့အဲ့ဒီခါကျတော့မှမှန်ကြတာမှန်ကြတော့သူဘာလုပ်တယ်လဲဗာရဏတိပြီးဣတိပတနာအမိရတဲ့မိဂရာဝန်တော်မိဂရာဝန်ကြောင်းတိုက်ကိုသွားပါတယ် မိင်္ဂလာဝန်ကြောင်းတဲ့ရောက်တဲ့အချိန်ကကြတော့တရားတွေကိုတကယ်အပြင်းထန်အဲ့ဒီမှာအားထုတ်တယ်အားထုတ်လိုက်တော့အဋိဌနာကပြစ္ဆုတ်ပန်အစ္ဆဒဗိဒ္ဒဩလာရိကဒုက္ခမဟိနပဏိဒဒုရသန္တိကခေါ်တဲ့ဒီတစ်ဆက်တစ်မျိုးသောအချက်ဖြင့်ဒီနေ့ဒီခန္ဓာ၅ပါးကိုသူကအနိစ္စဒုက္ခရှုနိုင်တယ်အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာရဲ့သုံးတံပြင်တင်ပြီးတော့ရှုနိုင်တယ်ရှုနိုင်ပေမဲ့လို့သူကမဲ
ကျောင်းကိုတန်ခေါက်ပေါက်ကလေးနဲ့လှည့်ရတယ်အဲ့ဒီတန်ခေါက်ကလေးတစ်ခုယူပြီးတော့မထေကြီးတွေကျောင်းကိုသူကလှည့်မထေကြီးတွေထန်ချင်းကပ်ပြီးတော့မေးမြန်းလျှောက်ထားတယ်တပည့်တော်ဘယ်ဘုံဘယ်ဘန်းတပည့်တို့ရဲ့အခက်အခဲတွေသင်ပြတယ်ဘယ်ဘုံဘယ်ဘန်းဗဏိနာအပြင်တရားဘာဝနာကြည်ကြံကြောက်ကိုပွားများအထုံမဲ့ဆိုရင်မဟုတ်နိဗ္ဗာန်ရနိုင်မလဲဆိုတာမေးမြန်းလျှောက်ထားတော့သူကနှုတ်ကြံ
အနိစ္စနဲ့အနတ္တပဲအရှုခိုင်းတယ်ဒုက္ခလို့အရှုမခိုင်းဘူးအဲ့ဒီလိုအခက်ခဲဖြစ်နေတော့ဘာလုပ်တယ်လဲဆရာနာနာမထေရကတော့ဘုရားရှင်လက်ချီးမွမ်းထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်တရားတော်ဒီလက်ကျွမ်းခြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်ငါဆရာနာနာမထေရရှိကိုတော့ပြန်သွားမှာတော်တော်မယ်ဆိုပြီးသူကအဲ့ခေါ်သိတယ်ကြောင်းကောသံပြီးပြီးခေါ်သိတယ်ကြောင်းကိုပြန်သွားတယ်ပြန်သွားလိုက်တဲ
Kisana got that boat down so that boat down to cook, need another work at my own body to my life, but I don't go home, you know. I know, Edima, point your genie, check out, do a bar the other option in this road. But is that mobile go အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာရေ၃ဌာန်တင်ပြီးရှုလိုက်ကြကသူကဘာစဉ်းစားလဲအလုံးကတော့အနတ္တမှန်နေပြီဒါဖြင့်ဒီအနတ္တဖြစ်တဲ့ဒီခန္ဓာအင်းကြီးကဒီထောင်ထားတဲ့ကံကံနေရှိတယ်အဲ့ဒီကံကြီးကဘယ်လိုသွားအကျိုးပေးမလဲအလုံးကအနတ္တဖြစ်နေတယ်အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တဖြစ်ဒီကံကြီးကဘယ်လိုသွားအကျိုးပေးမလဲအဲ့ဒါသူနားမလည်နိုင် Namalina, Anisa, look at another lekana, you don't
ဒီနတ္တတိထောင်တတ်တဲ့အနတ္တတရားတွေကဒီထောင်တတ်တဲ့ကံတရားဘယ်လိုပဲအတ္တကိုသူအကျိုးပေးမလဲအဲ့ဒီမှာအတ္တကိုပြန်ပြန်ရှားနေတယ်ဘယ်သူကသူအကျိုးပေးမလဲဆိုပြီးလိုက်လိုက်ရှားနေတယ်ရှားနေတဲ့အတွက်သူကမေဖို့နိဗ္ဗာန်ကမဆိုင်နိုင်ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီမှာကိစ္ဆန္ဒကုတ္တသုတ်တံကိုဟောပေးပါတယ်နော်ဟောလိုက်တော့ဒီကိစ္ဆန္ဒကုတ္တသုတ်တံမှာကတော့ဘုရားရှင်ကအတွင်းသမီးပရိသ
ပြီးတော့မှအဝိဇ္ဇာချုပ်ရင်တန်ခါရချုပ်ပုံစတဲ့ဒီလိုချုပ်ရင်းတဲ့အစဉ်ကိုလည်းဟောပြတယ်ဒီလိုဒီနေရာလေးမှာဘုန်းကြီးအားလုံးဘုဒ္ဓတန်ဖြစ်အောင်နည်းနည်းဒီပြိဿနုဘယူစာလေးတခုပြောချင်ပါတယ်နော်ဘလောကဘုန်းကြီးရှင်းပြခဲ့ပြီဒီစောက်ထဲမှာလည်းပါပါတယ်ပြိဿနုဘကိုဖျားကနွယ်ခွေတဲ့ယောက်ျားကိုစံထားပြီးတော့ဘယ်နှစ်နည်းဟောလဲ၄နည်းအဝိဇ္ဇာကနေပြီးတော့ဟောစရမရဏအတိ
အဲ့ဒီဟောတဲ့ဟောစဉ်ကိုလည်းပတိလောမပရိသတ်သမုပ္ပါလို့ခေါ်ပါတယ်နော်ပြောမြန်နှောင်းဟောတယ်နောက်တစ်ခုဘုန်းကြီးဟောတော့ကရှင်းပြခဲ့တယ်နိရောဓသစ္စာအဝိဇ္ဇာယတွေ့ဝအတ္တေတဝိရာဂနိရောဓသင်္ခါရနိရောဓသတိဖြင့်၆စဉ်ကိုလည်းဟောတယ်အဝိဇ္ဇာယအကျွင့်အကြံမရှိကုန်စင်အောင်ချုပ်ငြိမ်းသွားတဲ့အတွက်သင်္ခါရတွေချုပ်ငြိမ်းတယ်သင်္ခါရချုပ်တော့ဝိညာဉ်ချုပ်တယ်စသည်ဖြင့
Tabimelo, English Badab Janjaro. When you let very Nali on Biobjara, Dru Badab Janagara, the Mubjantare. Kunaga The Cho Yogi Liga, the Brisa the Mubago, Shule de Kama, Wizaja, the Karapibo, the Karaja, when you people, a certain journal and shoot it. Shulu the Yar. Pamia, the Cho Yogi Jaro. Any little Brisa the Mubago, Shule de Kama, Droga. สรัมมรณะก็นี่สัตว์ชื่อชุโลยะสรัมมรณะบ้าจองဖြစ်လဲဇာတိကြောင့်ဖြစ်လဲဇာတိဘာကြောင့်ဖြစ်လဲကမ္မဘောကြောင့်ဖြစ်လဲဘောဘာကြောင့်ဖြစ်လဲဥပါဒံကြောင့်ဖြစ်လဲတဏှာကြောင့်ဖြစ်လဲသတိကြောင့်ဉာဏ်နာမြေအဝိဇ္ဇာတိရှုလို့ရတယ်အဲ့ဒီလိုရှုတဲ့ရှုနည်းကိုတော့ပရိလောမခေါ်ပြီးနဲ့လို့ဒီပရိလောမကိုတော့သူတို့ကရိဘတ်အော်ဒါဆိုပြီးသူကဒီလိုသုံးတယ်ဟိုဘက်ကဝိဇ္ဇာတနာဥပ
Padiloma Guru Droga, cessation order, so be the Dilopian Biro, don't care. Padiloma Jim Batu, no? Dino di Padiloma Shugaga, Namuchi, Shiro Gunaga. Wizard in Uba da Nakara Gandhi, a ginger machine, goes in a chunin, a jury choked us, or Aima. Nala Mulidi, the show, Lenny. Wizard Niroda, Nakara Nirodo, Poybio Bibi. Wizard the Kurejo, Nakara Pita Hugra. No, Wizagale do also like, says Redidin, Saint Rapide. The Karagale also like, says Redidin, Saint Rapide. The Garaja, when you said that, did I know when you to Kuram of people? Shimba says Redin, Jeran Rapide. When you know Nayo Pide, Nayo, Dalar and Apide, and Chosom Pide. Dalar and Naja Pada Pide, Pada to Kuram of people. Shimba says Redin, Jeran Rapide. Padaja, wouldn't have pity. Hobla. We're not the Kuria Brahma, my people. He wouldn't have to do a simple sense reading. What is it, Tanya? Chipper, no? We're not out the Navjit. Then not the Kuria Brahma, my people. Simple sense reading to do it. Ayo, Diniama, Yusa, Luera, Palelo, Miro. Pana de Kurega, Nibido. We're not the Kurego visitor. We're not the Kurega, Nibido. Then I will visit a Dilo, Yusani. Ayo, Yusa, Biro. But is that the movement? When you go get on Cham, that you will not go up yet. When I go get on it, the number people, when I got it, the number goose in it, but you know. I love the lady, Cajero, but you got Auntie Charo, Nare, Nare. Challenge the Cajero, the Naraga, Yoga, Yoga Cajero, do a Pavion. Eh? Wouldn't I choke up, you eat it? No? Any, wouldn't I choke that Bogo, a dizzy Chiba, Ralu, Mejiba, Mejido, a dizzy Garasini. Point of Samaga, a bit of my babiole. Wurinadi, Baba Seda, Badarana, said they say alone at Miransina. At this day, don't see that Wurina Mashibusra, Sabi Mashidra, Mashibu, Tavi, not that. They are a bit of my good, get another nominal vendor. They are at again, a landing at Romyamagaro, Lubonain. No? Dido Doka Wurina, Choka Visoy, Doka Wurinama,
Dukkha vedana, dhammo upekkha vedana, dhammo dhammanatta vedana, dhammo dhammanatta vedana. Tu khu khu wen me. Ai dhammanatta dhammanatta dukkha upekkha so de vedana ri ja lo tu a vedana ma ma ti yo. Na ra li tu khu ja ma be vedana lo tu a ti ni de. Ya vedana ha chauk da la? Ma chauk ba bu. No ba phet lo phi ya shin ga vedana nirodha dana nirodha lo ho wa de. Di ho shin ne pat de lo le ri thon phya ga lo tu a khong song bo yi phet de awisa ko da phyo lai ba a kong long dan long pyo twa de. A kong long chauk twa de. ချုပ်တော့ပြင်မယ်လို့နော်ဘာဖြစ်လို့ဒီလိုအစဉ်အပြင်ဟောတယ်လို့မေးရင်တော့အနုလောမပရိသတ်သမုပ္ပါဒုံကအစဉ်တိုင်းဟောခဲ့တဲ့အတွက်ဒီဒေသနာစဉ်ကိုမပြည့်စည်စေခြင်းတဲ့အတွက်ဖြားရှင်ကဒီလိုအစဉ်တိုင်းဟောတာပဲအဲဒီတော့ဆိုလိုတာကတလောကဘုန်းကြီးပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲအရဒမေအရဒဖို့ဆိုင်ပြီဆိုင်လိုက်လို့ရှိရင်အရဒမေကကိလေသာဟူသမျှဝိသရဏဥပါဒဏ်တွေကိုအကျဉ်းချံမရှိကုန်စင်အောင
ကံဟုတ်တည်းများလဲအကျဉ်းချံမရှိကုန်စင်အောင်ချုပ်သွားတယ်ဝိဇ္ဇာချုပ်ထန်တဲ့တဏှာလဲရောချုပ်တယ်တခါလဲကံဟောဥပါဒဏီလဲချုပ်သွားတာပဲဝိဇ္ဇာနဲ့ဥပါဒဏီချုပ်ထန်တဲ့တပည့်ညာတဲ့နောက်အနာဂတ်ကိုဖြစ်စေနေတဲ့စွမ်းအားရှိတဲ့ကံဒီလဲစွမ်းအင်းဒီကုန်သွားတယ်ဖြစ်စေနေတဲ့စွမ်းအားမရှိတော့သူတို့ကိုလဲချုပ်တယ်လို့ပဲသုံးရတယ်နော်ပြုကံမှတ်တဲ့အဆင့်ရောက်သွားတယ်တိုးတ
yare chingane, sudi adwema, pshisi nainde, so asile, podi jogo bende, gan lady feed, no? Mopiachin say Lizanga, no? Lizanga wants to be dia honen bo adwag. Tauban did a gan seed, any ganyo fede, kanangabagar, sinhi padide. Taja do at la uba did that nibana lukoraba. Kanangaba junja ne kili that woody got alo, ko babi. Prinivana sudi yogisro, kanangaba rile, a junja machine, kofio, chongin papa, no? Tito, always that in a uba dani, chongin a dwe. The karagani, chongin dore, the karagani, chongin dore, a dwe. Not a naga mapsime, winyin nayo, darana, pada, urena, tena uba dan poasra, a colo, chop, winyin nayo, darana, pada, urena, corre. A joke and a navarile, a joke and jam machine goes in a machoka. Any chong you good deal, she was mother. Nara Lidku, Piaudorago, Masolova with the Lounel and Meboniva, Yamelopea, Mohova, no? Did I see Sana met any blow dango? Skisana got that blow dango. Sianana Matimiaga, Sinsana Matigo, Hobbidia card. The other less songo, a Sinsana Matilla, Donda Vadimania Punya, and Tidova. Divino Duga, Machova, Dule Manja, Dobby Fiddler, Sabi, Josa later. Majami, a chingala, a dream of a dule, a ratapo, Diva, Yana Pietra, no? Dilo Chimesurago, Piachin, Nino Mura, and Red Divimarango, a Tagany Pietra, no? Good, he yogi gale, any boga, dang. Prisad Mubab, no longer sugar, Bobo, do it. I think my young Nandigo Bian Dainzi, Bira, Gizama, Prisad Mubab, sugar, the sugar, the rasta, no sugar, we had deed. Deal in the address of Prisad Mubab, Machugero. ตุบาဖြစ်လဲအတိတ်ဘဝမှာမဖွင့်နေပါမရခဲ့ဘူးဒါပေမဲ့ဒီဘဝမှာဒီဇာကမထန်လေးသင်္မလိထန်လေးယဲအနည်းငယ်အတွင်းပေါ့နော်သတ္တုံးလေးရဲ့အကြမှာပဲဝိပဿနာဘာဝနာကမ္မထံကိုစနစ်တကျရှုနိုင်တဲ့အဆင့်သူပြန်ရောက်ပါပါတယ်ပရိသတ်ဘုဘလည်းသူကောင်းကောင်းရှုနိုင်ပါတယ်နော်ဒါကြောင့်ဒီပရိသတ်ဘုဘရှုခွက်ကဘုန်းကြီးတို့သန္တရာခီးမှာအရေးကြီးတယ်လို့သန္တရာခီးပြည့်စည်ရေးမှာကပို့ပြီးအရေးက
Phone you do. ဒီပရိသတ်သမုပ္ပါမေအစလေးမှာမဟာနိဒနသုတ္တမနော်ဘုရားရှင်ကလည်းအတိအကျဟောထားပါတယ်နော်ဧတံသစ္စအနန္တဓမ္မသအနတ်နုဘောဓအပ္ပိဝေဒာဧဝမယံပဇာတန္တာကုလကဇာတာကုလခန္ဒီကဇာတာမုံဇဘပ္ပဇဗုဒ္ဓအပ္ပယံဒုက္ခတိဝိနိပါတံတန္တာရဏာတိဝတ္တတိဆိုပြီးတော့ဒီလိုဟောထားတယ်နော်ဒီအကြောင်းကျဆက်တဲ့မှုပရိသတ်သမုပ္ပါသဘောတရားတွေကိုဆရာအပြောနဲ့လွမ်းပြီးပဇာဟပြီးသိယုံနဲ့ကိစ္စပြီးမလားမ
Tudra, Matu. Tioya the Karagan, not Tioya the Karagan, but Tula, Matu Javu, Hotamula. Taja D. Gunning go to Rone Abaiman, Poyo Jaja Garo. We bother a gango pojaibari, no? We bother a gangaro, Bijare. Mimi the we bother a ganga bonda mamazi, no Nagamagaro, Langa Punibar, no?
do the piano, Poyo, window di mega, a chagragaro. Namaruba, Brisida, Nyanet, Bisa, Briga, Nyala, a tea, Yayan, Toma, Lada, Rado, Lada, Potato, Nieda, Gadigo, Sula, Doda, Sula, Doda, Banana, Mahodi, so we do pointare. Badanaroma, Toya, dia, Yadwabi, Dada Yaro, Yadwabi, Nieda, Gadiga, Goya, Tugadi, Jindim, Yadwabi, Magone, Pompiloma, Yonino. Sula Dodabana Dodaba Angezali or Chitwabi, so we do not do a Chimantava, no? You know, we bother and yand a same yand at Menyapunya, ya, no, a consumer, no? Tagaro Bovi, Jane did it. Menyapunya, Maya Doma, Gonaga. We bother and yan logo, a same mimi, Sanjami Yagame, so you know. Nabjina Logale, Yagome Boli, Hubagangaya, Divangaya, and Lambadrigli, my flambi, the Sula, you know, below Fidomle. My point is, I'm going to learn a yarn. No, Tajo, Eddie Lund, Nissan, Gongi, Donna Roma, Gulo, a chain, she got Tinja, Jogo, Bomia, Anto Java, Lopuy, Dajumar, no? Okay, divine in it, but the be major in a Boguri, let the show major Nimar, no? Todo, Diniama Pony Tap, Yogina Gara, D. Gala, a Jongi Babe. D. Gala, the Kugo, Gu. Brahma, no, you can't, so be Pony got Dilo, don't like Bar. I did that danger of Hobo. Shaking India, Yijehu Yaga, India, a bezel, a poetry to Google, Nyobia did it, Sigalon, damn spot, no? The Brahma knew to the Sigalon Machida, the Lodonga, Brahma knew Kano that Lodonga, a digam hobo. Either the Brahma knew Kano donor, do that did it, Sigalonga, Popia had it, a don't know a machine, Machida did don't know if it's only Arab. Dodo, you don't meet him, ma. A new yoga and video electron, neutron, proton, daddy, beyond the other, the other, they buy a usaba. Point of video, my god, I do beyond the meta machine. My beyond, but you know, to me, what you have a gun, but that I have to try to do. Gladia, do you do? You do, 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 Point of the yoga like a brother, the good and mean in this one, huh? Machiko. The Galazraga, you logama, a day of poison to Queen Namabe. Tajo Piazinga, the Galago, a new mulu, Brahma Nulu, Lamadomo, Numulu, Lamadomo, Tagaraniga, the Nalele or Simjarabe. You know yet a day of poison theater, the poesiha Lady Janjan Daguela, the Wally, the Lebed, do a momusido. We bother and Yanga, Yinja Lalo, Binga, Nyam Baino, a tea yola in the water the bed. Aida Dunya do loga, Awaka, Duk Moga, Raza, Dada, Dado Ada nu deity, Uhisa, Eon Missu Drodia, Eon loga, Awakanda, Missu Raza, Nabadi, Dilupiaga Hotel, Moga Raza, you did, no? Namaruba Brisida Nyangoya on Josava, Bisa Briga Nyangoya on Josava. Yonani let the John Diari let the visa, John Diani. Beginning the other digiga a kaida option quadovi. Any other digigo, Benobido, Logago, Donya Mion, Seta Jiva, Logago, Donya, Mingame, Swin. Sindhi Minga, think of Roma Mamima Boo, so be the Dilo Piacinga, Mifi. No, to a Burma di Adimaga. The water the Benjano, the Aluga, Saint Casra, a Dizon Guna, Brahma Luka, Shiro, Mondom Shiro. Brahma the Debe. Any Brahma de Dego, Slambi, are you like it, Chinkama? Along a pubu, bibbin, have a seat. Along a mapiking ale, Massiu, Pibinole, Massiu, Naku, Massiji, Naguya, Legoma, Akono, a zero pitwa, Donya, Chigona. Any Donya de Goda, Mionjiva, then, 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 Miro, any single thing, young man, so you don't hear singer horror. No? Tajan D. Laban needy go up, Poyo, Nale, Maleva, Dale, Maleva, Dodo, the Kalil, Nale, on that Kalilis alone, got don't meet her. Payagin solo, Yoglan, did they bama beyond it, nuclear or barusuranero, the Chaziba? No? Did a D. Laban Ziarigo, D. Calago, me and the Lazaran, Padelora, Poyo, Dinetti, the Laban Ziari, Calago, Mammy and Devulo, Poyo Savar. Dodo, the Galandacuma, she is Swan Aga. These other judges are Lagura, Drop, Pompong it. No, the Lagura, she's a word. These are a desire,
ချေလေမှုကြောင့်တက်မဲ့လောကမှာနော်တော်တော်လေးပြဿနာရှိပါတယ်လက်ရှိလောကမှာလည်းဒီဒေသကစွန့်အင်ရှိတယ်မှန်တော်လဲသူ့ရဲ့ပုံပြီးစွန့်အင်ကြီးမားနေတာတွေကတော့ကံတရားရဲ့စိတ်တရားရဲ့နော်ကံနဲ့စိတ်ကအခြေခံပါဒီစိတ်ဓာတ်တစ်ခုကိုနိုင်အောင်နှိပ်ကွနိုင်လို့ရှိရင်အရဟတ္တဖို့ပေါက်ပါတယ်နော်စိတ်ကိုဘယ်လိုနှိပ်ကွရမလဲဆိုတော့ဒီစိတ်ဓာတ်မှာတည်ရှိနေတဲ့အညစ်အကြေးတွေကို ကိလေသာအညစ်အကြေးတွေကိုစင်ကြယ်သောအောင်သုတ်တဲ့နိုင်ငံရဲ့အရဟတ္တဖို့ပေါ့မယ်ဘယ်လိုပေါ့မလဲတတိပံ၄ပါးကျင့်ရမှာပဲစိတ်ဓာတ်စင်ကြယ်ရဲ့အတွက်ကတရားဒီသောလမ်းကပါလေတတိပံ၄ပါးပဲဒီတတိပံ၄ပါးကိုစနစ်တကျကျင့်လိုက်လို့သစ္စာ၄ပါးကိုပုံမှန်ထိုးထွင်းသိခဲ့မယ်ဆိုရင်စိတ်ဓာတ်တွေဖြူစင်တန်ရှင်းသွားမယ်ဒါပေမဲ့အပိအတိုင်ဖြူစင်တန်ရှင်းမှုဆိုတာကတော့ဘယ်ခါမှလ
Bare. Taja Mimido, Redome, Redapo, Yad, Etido, Tajosavo, to the Puse Engine and Swimbo, no? Eri Eti, Majosa, Nine Devu Solution of Papimele. Donrauga, Fijuni, Pavetti, Taja, nobody got Fijuni, and you don't know what in Fijuni, the guy didn't wait in, and they send that Jama. The long Jim Yone made by the Jigal and Yaba Babit, Hodamula. Like Jama Baloniam. Kula, Sela. And a Hodaga, the Godida Mamu, whoever so you were don't hang the Dabi met the Gabinia Zipaga, Bian Santa Gay, Dilu Bom Yogu, Bian Yomeswing, Benedo. Lingazazaro Viaga, do it, Sedura Reca, Divini Dema. Balauti Duga Yetale. The long Yibade, a maid by Jagger, Twilight, Yagad Yoga, the long Yibade, a maid by Jagger, not that the Pam, Bian Dwagin did it, so ye, the young Yan and Yanni Yoga, Logama, Bemashimle. ဟုတ်လားမဟုတ်လားဟမ်ကောင်းမငင်ရအောင်နော်ပြန်သွားခြင်းနဲ့တင်တယ်ဟုတ်တယ်မလားအေးဒါပြန်သွားခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့သွားပါဒါတော့ဘုန်းကြီးတို့မတားပါဘူးကိုကသွားခြင်းတော့နော်ဒါအမတန်ညံ့တဲ့ယောက်ျားလားလေဒီလိုသွားတာပါဆိုပြီးတော့ရည်ရတဲ့လောက်ထိအမရှိတာလေဒီလိုသွားလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုမွေးလာပြီဆိုကြတော့မွေးလာတော့လေခုတော့ဘုန်းကြီးတို့လက်တွေ့သိနေတာပဲနော် ဒီနန္ဒနီရတဲ့ဒုက္ခဒေသံပတိတိမဲ့လို့မွေးလာပြီးတဲ့အခါမှာငယ်စဉ်ဘဝမှာခံစားရတဲ့ဒုက္ခတွေဝရတဲ့ဒုက္ခနာရတဲ့ဒုက္ခသိရတဲ့ဒုက္ခသောကပရိဒေဝဒုက္ခဒေါမနတဥပယတာခေါ်တဲ့ဒီကိလေသာတွေရဲ့နှိမ့်စက်နေတဲ့ဒုက္ခကဘုန်းကြီးတို့တောက်လျှောက်ခံရတာပါနော်နောက်တစ်ခုလူဘဝဆိုတာကလည်းခက်ခြားကအုံဌာဏဖလူပဇီဝိဘုံခေါ်ပါတယ်ထားကြလုံးလဝရိယကိုအခြေတည်ပြီးတော့မှအတ္တမွေ
ကံရဲ့အကျိုးတရားကိုသာထိုင်ပြီးသုံးဆောင်ခံစားနေတဲ့စာဝနေရဲ့အတွက်ဘာမှရုံးခံစရာအကြောင်းမရှိဘူးလူဘဝကတော့ဩဌာဏဖလိုဘဇီဝိထကြွလုံးလဝရိယရှိမှသူကအဲ့ဒါမွေးလို့ရတယ်ထကြွလုံးလဝရိယမရှိခင်အဲ့ဒါမွေးလို့မရဘူးမဆိုရင်ဆိုတော့ဘုရားကြီးကတော့အဲ့ဒီအချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟိုတောင်မြတ်မဟာကန္တဟောကျောင်းတဲ့ကတန်ဃာတွေကိုဆုံးပါတယ်လို့ဘုန်းကြီးကမှတ်ထားတယ် မင်းတို့အလုပ်လုပ်ကြတဲ့သူကမွေးလာတဲ့ကအလုပ်လုပ်ရမယ်လူတွေမွေးလာတဲ့ကလေးတယောက်ကအမေနှုတ်ကိုဆို့တယ်ဒါလည်းသူအလုပ်သူလုပ်တာပဲအဲ့ဒီအလုပ်မှဒီမလုပ်တတ်ဘူးဆိုရင်ဒီကလေးအသက်ရှင်မလားမရှင်သေးတာပဲဒါကြောင့်မင်းတို့အလုပ်လုပ်ကြသူကအဲ့ဒါမွေးလာတဲ့ကတော့အလုပ်လုပ်ရမယ်လူသားတွေဖြစ်နေတယ်ဒါကြောင့်အလုပ်ကိုလုပ်ကြပါဆိုပြီးတော့ဒါမဲ့ဒီအလုပ်မှသံသရာဝတ်ကိုလည်
ကိုကျင့်စေခြင်းတဲ့အတွက်ဒါတိုက်တွန်းတာပဲဟောကြားလဲပေးတယ်နော်သန္တရာဟုတ်ကိုလည်းပတ်စီတတ်တဲ့ဥစ္စာကိုနှမဟောဘူးလို့ဆိုတော့ခုဟောနေတာပါနော်ဒီပရိသတ်သမုပ္ပါကသန္တရာဟုတ်ကိုဘယ်လိုလဲတယ်ဘယ်လိုဖြစ်ရင်ဘယ်လိုလုပ်ရပါဖြစ်နိုင်လဲဆိုတာဒါဟောပြနေတာပဲအဲ့တော့လက်တွေ့ခုလို့ရှုလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာအတိတ်ကအကြောင်းတရားကြောင့်ပိစုပ္ပံမှာအကျိုးတရားတွေထင်ရှားဖြစ
Gundia, Pritani Gamaza Yoga, a Judia. Tanagi Jinja, Pritani Gamaza Yogi, Tanaga, a Jondia, Pritani Gamaza Yoga, a Judia. Uba Damji Jinja, Pritani Gamaza Yogi, Uba Danga, a Jondia, Pritani Gamaza Yoga, a Judia. Dengara Jinja, Pritani Gamaza Yogi, Dengaraga, a Jondia, Pritani Gamaza Yoga, a Judia. Gamji Jinja, Pritani Gamaza Yogi, Ganga, a Jondia, Pritani Gamaza Yoga, a Judia, Sadi, Taga, a Jong.
ဒါကအကြောင်းဒီအကြောင်းကြောင့်ဒီအကျိုးဖြစ်တဲ့ဒါကအကြောင်းဒါကအကျိုးအဲ့လိုသိသိတတ်တဲ့ဉာဏ်ကိုယ်သားနဲ့ပြည့်စည်ရပရိက္ခဉာဏ်လို့ခေါ်ပါတယ်နော်အဲ့ဒီပြည့်စည်ရပရိက္ခဉာဏ်ကဒီပရိသတ်တွေခန္ဓာ၅ပါးလောက်တဲ့သိသိရမလားဆိုတော့မဟုတ်ပါဘူးဘဝတစ်လျှောက်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့စိတ်တဲ့ခန္ဓာအတိုင်းမှာခန္ဓာ၅ပါးရှိနေပါတယ်အထူးသဖြင့်ဝိသိစဉ်နေပေါ့စကုဒ
ဒီလိုပဲဖြစ်တယ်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 ဒီလိုပဲဖြစ်တယ
Masro, Matinzi Nemo. Sagudora, we teach the Kulogura, Jajanana, Lindsay Tapo Jore. Any Sagudora, we teach Mala de Choga. Goodozo, we teach Lesside, Agudozo, we teach Lesside. Goodozo, we teach Egole, the Choga Sita Kanaga, Goodozo, Madonza Lelon Sita Lesside, those are Donsi Ralesi, those are Nisi Ralesi, Edo Santipin, Guevian Hiro. Guevian, we teach Dengudo, a Miosa Kohon, like Binzi Avare, no? Agudozo, we did it, I do like Daisy. But you look Daisy, we shoot 1 year, eh, sort of a junk shiver. But what you got to hardly go kudo go like gomula? Ah, blossom nine eggs or a gomula. You have it, that you are of it. Agudo la gomula. Malova, do me a lover and a duramovu. My daughter got me a daughter and a duramovu. The woman jaula, go down and go beyond the one janet. And I just did the other hale, and this I do another way. ဒီအောင်ပြန်ရှိရတယ်သူတို့ဘုံမှာဆွဲနေတဲ့ဒီတနာဆွဲမာနာဆွဲဒိဋ္ဌိဆွဲဒီအစွဲတွေပြုတ်သွားအောင်ဒီကုသိုလ်တရားတွေကိုဒီအကုသိုလ်တရားတွေကိုအနိစ္စဒုက္ခအတ္တလက္ခဏာ၃ဒံတင်ပြီးတော့ပြန်ရှိရတာပဲเนาะအဲဒီလိုရှုနိုင်မှဒီကုသိုလ်တွေအပေါ်မှာလည်းညီငွေလာမယ်ယုံမုံလာမယ်ဆက်စုပ်လာမယ်ဒီအကုသိုလ်တရားတွေအပေါ်မှာလည်းညီငွေလာမယ်ယုံမုံလာမယ်ဆက်စုပ်လာမယ်နိဗ္ဗာန်
Yaga. I think that a ninja Nibango Sampi, Ayo Yujama Pipari. Any change can jar of my bear. Maybe the Lula don't need it, Nibango, Sabi, Mimo, Dunai, my pit, Taja. Piazin bed, Nisani, and that. Let the genius, so you know, deep breeze at the Mubaga, Swello, Mayamo, no? Toto. Deep breeze at the Mubago, shoe beat it, a change come on, not a point of shoe on me, sugar, the cook, she needed. Any sugar got up. Dini Dadaroma, Nenelli droga, paper tavara. Paper tavara, Ragaro, Puido, Nazingara, di sugar diego, Puido, Tengaya pare. Tabi Melu. Let the genius that we bother a log of Magaro, Pico, Nenelli Pretare, no? I don't be better at a palace or hooker got some in a dog and as a animal slanty labor, no? Lekana di Sloga Pines Rally Fever, no? The Lekana Rada Bisu Betam Brata and the Abjan, the Yodi, Nandi Gobjambi, Daisy Amet Longang with Pipper. Eraga Bello Daisy Mles, Rana Padelo, Daisy Bone, Nisinigo, Piazinga Lady, the Libranges and Malate, what about it, no? Ida bigwe bigu, idi ruba da damurio, idi ruba da atengamo. Idi wirenaya damurio, idi wirenaya atengamo. Idi denya ya. Kahanjavi, damurio veno, damurio ga dawe du, don't know option. Kumbuda veno. Okay. Idi dinaya the murio, idi dinaya atingamo. Idi denkarana the murio, idi denkarana atingamo. Idi winyana da the murio, idi winyana da atingamo. Jaga Piazin Goro and Jiga Nige Mahadi Brana Dodan, Mizima Nige Mahadi Brana Dodan Doma Adija Hotel. Pabjodre Alma Bomavian Pajiva, no? Yhando, Idanra Dona Yoga was right, Yhando di Iga Yodia di. Ega Yodia e Pijon the Bonnet, Pijon the Body. Ega Yodia e Chojon the Bonnet, Chojon the Body. Poe who Madrid from a single BB, Pijon the Bonnet, Pijon the Bosra. Wizard and Uba that the Gara Gansura, a John Yari, Tinsha Pied, a Joe Kanangaba, Tinsha Pied, Taga
Jump pillow, a jump pit at the deal, she woman. Eh, can I never do it? Pin it at the body, let deal, she woman. Ega, you dear eat, chojon the body, chojon the body, a laduver, no? Wizard and over than the gara ganiga, a dream jump machine goes on, a radomay, so I jump, chongin dore a car. Pretty one at Sudi, no ma, not at the van canangava, a dip, my pit of any, a dream jump machine goes on, chongin dore, no? Any chongin move me on, she woman, no? Now, the Kanangabaru, a bendy at the wallet, me on sure, but choked at the wall, cana object. With another Yanikara, when you ate them, your bones are to wet, no? Pigeon the bonnet. Pigeon the bonnet, chojon the wall. Pigeon the bonnet, judging the wall. Daddy go let dress you, Lord, no? Soluraga. We got an Uba that the Kara guns or a John Yard in Tinshapi, a joke and a number of Tinshapi people, me on sure. Wizard and Uba than the Gara Gandhi, Chongin Dwajinja. A junior machine goes on Chongin Jinja, a joke and a nobody, a junior machine goes on Chongin Dwajin, what would let me on Nashua. Any bit of my, do you can a nobody will have pit up the Tajibi and is that to get another look at you don't that didn't shoot him. A John Diari, what John Diari let Ladu will shoot him. Particularly, a John Diari had a need for Abjad Droga. Wizard and Uba dance Raga Agudo Zawiti. Taga? The Gara Kanadema, Bahandir, no? We never can have the Nakana, the Karakana, we never can have a Nakana liver in my body. The Karagani Hale, good was all we give. The role, we never can have the Nakana, the Karakana, we never can have my body. Taja, Eddie, good was all we did, Agudos all we did, she did. The wizard and Uba and the Karagansare, the Brisa the Muba, Ingaya de Gola, and Nisa took under the Lakana, don't have the beat of Yanshua, Mave. Any no shoe book, a dread of piercing a good deed. The different Jesima, Nyon Jataro. Aima, idi ruba, ega, yodialo dide. Ega, wena, ega, denya, ega, denkara, ega, wenyelo, dilo dida, velo dida, eh, vaina, badabido, a tegraga, centara, no? Oma diva, no? Tata, idi ruba, di, ida ruba, edaga ruba, ido, oda ruba, nati, di, ruba, the bawin seva. Pudu badaya, pedesa, adengadawa. Lekana, rada, bisu, batana, badatana, wadena, noa dida, ruba, brego, hodor. ทาบอกทาเลยเนาะพาบอกแล้วอ้อมพม่าเปลี่ยนเลขผัดจีบอเมเรเนาะพญาจีนที่อีกายุทธยาที่อีกาวิรณาดียาที่อีกาติญญาดียาที่อิติโตกะกังขาราดียาโตที่อีกาวิญญาณดียาที่หุอีอุบาทานะขันธ์5บาโตไนอภัมมันอัตถะตะชุบะ3ตัวอยู่นิทัญญะยอกวัสระยะหันโตอัญญัญจะถะรอมูอิอีโตญัญจะรอมูยาเว ยอกวัสระยะหันโตติยิงอุบาทานะขันธ์5โตโกมีโตมีบงติยะมีนีลัมมาติฐิญัญปัญญาภิญชุวะมีนีหุเมยันสิอภิมาอีโตภิอีกายุทธยาติอียุทธยากะอีเมตตาติอีเจอโปอะลมะสิหุตีตะอุณะเอเอปุสาโตอะจองเตยะโตจองศีศีภิพพอตวาโตยุทธันติภิสิณิมะตุโตนอนอโตยุทธันติภิสิณิภิพพอะเชยะบงสาอะเมียวๆเปียงเลยภิพพุหุโต รูปนาตภาวะพอกเปลี่ยนจินตภาวะก็แล้วก็พุทธะยุอุปาทายุอิหุโตชุติกวยเปียวโตณเสศีเมียวโตยุคก็แล้วก็อสภิเวลักขณะราตะวิสุปทังบรรดาจันโตยิอสวัพิอจวัญจันมะสิกงเซนออยุทธยาโตก็ญาณภิปัญจายุจินตัยสีจินก็ห่อรอมูลโลยิภิติลักขณะราตะวิสุปทังบรรดาจันอาภิยุอาลงก็กงเซนออติยามิติอังชุวะมีหุโสโลติอะระดีเนขึ้นก็ Eri sugar de go, we bought a jade that rock on your mamma paper tavern. When you got eight sugar de go, then be anybody. Pajole, that summer a DJ seen it. Piagale, a DJ horny. Horny don't throw a jump yajag up, a jump yadre. Good piece of looking out of the judge, no? The message I did not go piercing hot or mulade, hobby lady, a chin come through. အရှင်ကုဏ္ဏညာကဒိသလီဘကိုထိုးထွင်းတည်သွားတယ်အဲ့ဒီအရှင်ကုဏ္ဏညာကြီးဗမာတိလက္ခဏာရတ္တဘိသုဝရပရထအပြင်ရှုရှုတယ်တဲ့ဒါတို့အကြောင်းပြချက်နော်နောက်တစ်ချက်အရှင်ဘာဟိယဓာရုစရိယကြီးလည်းယင်ဘုရားရှင်ကဒိဋ္ဌိဒိဋ္ဌမတ်တန်ဆိုတဲ့ကျင့်စဉ်ဟောပေးတယ်တို့လို့လေးပဲအရတ္တဖို့တည်သွားတယ်ဘယ်မှာသူလက္ခဏာရတ္တဘိသုဝရပရထအပြင်ရှုလို့လဲဆိုပြီးဒီလိုအကြောင်းပြတယ်ဒါကြော
no? I don't see any books, Raga.
Pogo lemio a jongoro, nenele didemare, no? Ogadi dinu, we visit dinu. Hove samena doga ngade shilago, lantileva, no? Ogadi dinu, we visit, we bensi dinu, so vidro, aima bogo neosine. This Aliban and Sando Diaz Gadogo, a jinjo, Najaguin, Yashio, Miachin, this Alibago, Lemiaza, Totan, Dimian, the Bogo Dogo, Ogadi, Dinu Bogo, who you call so Nomunale de Kubo, no? A shin Daribodra, a long shade, Uba de da Brabaga, a shin Adazi, Matitama, the Articu, Najaguin Yar, Pelu Najale, Yerama, he do, Baba, what did the he don't attack at all, aha. The days that your Nirodo Eowadi, Mahadamano, Sovira, Dikadali, Najaguin Yare. Eri Gadali Gong, Mosomu, Aha, when she did it. Eradu, Dodavan, Dodavi. Good Gaidi, Dugmaidi, Eri Gadali, good, so on Nalayare, Chetla Dodava. Erabe. Do not do Poconis and Yamla, Mayam Mayara, a Jonesire. As in Baya do Darusiaga, Payas and Tama, DJ did a madam, so I can't do the Ali to Linga Jomasiva, Tali Najaguin Yare, Radapo Tidore. Eddie DJ did a madam, so as Galego, Sugalon, the out to Boglego, Mimido Duan Najiva, Tulu Radapo Dimla, Mati, Matiuso in the drone of Paconi, Sinalo Yamla, Maya, Paguale, Taponi Jojanava, no? Not a good. The young Nayo Miabi, Jodan, went daughter Mujago, the Toga to the Drogonji Miago, Jive. Tobogo Jimiado, the Abemali, Yodia Nadiago, this is Shuba Donga Poya, a change Yaneva Ani, Abemali, Yodia, Nadiare, Golakana Rada, Bishop Rabrata, Abbe, Delosi, Delosi, this is Shuba Poya, a change Yashi, Nanba Ani, who Begon Toga, Toga, Jan E, no, Sinji Bija, Jan E. Jenny, by the way, than the American Sinni Jad, they the Drogondo, an English shilling, Dimjavjazi, Diana, you young Miafi, Chodan, when daughter Muja Gondo, a Sindani Boda, Sima Mogra, a Simba here, Daru Syria, a Sashi Gondo, Todrogonji do diga. Yevonia Abshin, Brida Mira, Nando Miado, Sayodo, Muja, the Drozinji do, the Pito Mujai. No? Puyo. Wouldn't you got a shilling about it, no? Piazin. Prenevan Sanondo Mubide, no, Nepon Taton Adwendi, Ridam Vida, Pada Yana, Shimatu Yakib, no? Shinari Borado, Shima Mogran, Shimba, here, Taruziro, Muna, Bizawaging, Auro, Dro Kamyamaboli, Piazin Letter Doga, Radapo Dido, Bogo, Dro Kamyamaga, Alum Lulove, no? Pridamira Yanomia, Levago, Yashi, Dro Gondi, Pijapar, no? I Pridamira Yanomia, Leva, Jongli, Nelipo, Biobjam, Nepaji, no? Number two, Atta Britamidanya. Toga desanet, Dido Nyandi, Atta Britamidanyami. A young e a junet, Dido Nyandi, Atta Britamidanyami. Toma Britamidanya, Toga desai, a young the Muria desanet, Dido Nyandi, Toma Britamidanyami. A young dianet, Dido Nyandi, Toma Britamidanyami. No? Nido de Britamidanya, Toga desa, the Muria desa, Amiado. Atta dama, the bawa, the ado, night, a call or a don't long go, Johnjin, Lima don Yandi, a two of you, Magaraba, the Zagana, Johnjin, Lima don Yandi, Nido de Britamida, Yami eat. Piancinga, Pada Luhore, Pada have Basura Dru Divida. Would not Luhore, or would not have Basura did. Go, Madibus, you know, during the Baba Conyan Silo Yamla, may have Druga a convenient, a deed. Usage corabole, a blow and no nego, through judging and another, no? Not a good. Nabale brivana bridamidanya, atta bridamidanya, the mabridamidanya. Nido di bridamidanya, no go to Pamja, did on ya, the brivana bridamidanya me. Soluraga. The Doga desa go did it, Yodiago did it, Yodiago and Lisa Doga another did it, and you did it. We bother us how we did go, now we bother us how we did it, Bianbido shoot up. ชุไล่แจกขาจรดิทุกขะทิศาโลตีเดญัญปะทันนี่เดโสวิธิสิทธิ์อิสิงโกละตรุไม่ตีอูล่ะตีอะลาโยกะนันติยะนี่ก็อนิสสะทุกขะอนัตตะลักษณะนี้ต้องตันเตนชุละไอ้ชุนี่เดวิปัตตนะโสวิธิก็นอวิปัตตนะโสวิธิเนี่ยตะคับเปลี่ยนชุไล่တော့ดิวิปัตตนะญัญโกตรุไม่ตีอูล่ะตีเดอะราจะสิญญานนี่บ่ตมุริยะทิศาโกชุละตมุริยะทิศาโกอนิสสะทุกขะอนัตตะชุละไอ้ตมุริยะทิศาตีเดญัญโกเปลี่ยนพี่ทําวิปัตตนะชุละ Sulai dari demuri yang desa desa go di dan yang go dro madiula tinir eri to bo pyo no
Any yan nigger a colo can be do up jan shoot, shoot yard, no? Edo diniama. But it done me than Yango Yashi Boya, a job in gang high yard for a daniga yigiloba, no? Druga, below a ninja can get it for a go puny biojinava, no? Lavanga do you breathe a mirror yando di Namio Gondo, a John Diadoja, Saint Jadan Shinko e. Eda a digamina, Briadia, the one in that brief Saya, Boba Yogina, Sadi, Ime Hit, Binsa, Hagari, Withered Hundi. Boba Yoganama, Boba Bodana, Ladanigana, Bisa Griga, Bawina, Yawa, Niloma, Gurubu, the Mibandawa, Wibana, New York, or Fabiola. Nobody in Gayaga, a digama. Randapoli, a song by Jashi, the Menya Punyango, Yashi, Jinjang, Tarangaro. Bodabani Menya Punya, Domo, the Garagami Menya Punya, Domo, Nagami Menya Punya, Domo, Radome, Rapo, Punya. The Choga, Yahana Pima, Tibridamida, Nyandi, Kapi Palare, Droy, Radome, a two. The Choga, Bodabam Pideka, Chianandaro, Koso Draro, Bodabam Chitana Droga, Tibridamida Nyandi, Bapuda Yashi. The Chojaro, Nagam Pima, Domiga Uva the Garo, Nagam Pideka, Tibridamida Nyaniga, Puda Yashi. Dabine Eri Uzagara, now so many punya yare puave, and now so pijam in Ga, Dabine, many punya mayagi, and she bore him a pijam in Gaga, ne, lo, le, ngave, in Galigu, no? Never nigga bale, briadi, Piaji, briadi, adorogo, the Eugen, Yupa, the Reza, Ginger, Lago, Araga, she, Piaji, Luya, Dana, Rodrigo, briadi, adorigo, then you get food. Eri, briadi, adorigo, a look, then you get beat it. You put the reze jingle bugare, Matamazaja, a legende, ya on jede, Piro, you put de, and then they will be the deep sheet, no? Loena, to a balido, and then a chagrago, Naja jinja, don't put Diana jinja on the law. Diana or you go to Naja get it, did Mimi no moon sound tire, balido, and then they very gule, Puzo needed a chagrari gule through the utari. Not a good, brie boza. Balido Jagrasa di Rone, Badata, Bo and the Bo Abjin, Adi Kakedo Bo, Adi Bayata, and that Adi Abjin, Adi Kakedo Bodogo, Mimia Leo Taje, Sumpia Chinjan Lago. Mimi Namlet Zigaloni, Ditema Bagaye, Zigaloni, Adi Bene, Sumpia Jigo, Share the Marita, Majatan and that Bobby, the Hure. And I got Shishi Piacino, Dara Rorima, Dro, Pijin Kajara. Not a good Nabangaga, Adi. Pribosala, Aima Balesra, Kana, Ayrana, Dat, Bisa, Brita, the Mubasa, the Donate, Sessa, Law, and Eddie Vedugo, Mimia, Leo Taji, Sumcha Chinjango, no? Now, Navanga, Boba Yoga. Shishi Piazi, Noi, Dadra Rodunet, Songa, Adwa, Abiandone, Gometango, Sonye. Kada, Bisa, Griga, Wogo, Pijin, Anuloma, Nya, Guru, Nyando, and Ibana, Chido, Mosi, Duganya, Danya, Britinkanya, Dinkarubeka, Nyando, Dai, all. We Badra, Bavana, Pavana go bomia atuke, Bujin Jalago, Ingamio do a John Diadoja, Tavagado, Britamiranando, the Saint Jenashenko e. Britamiran Yare Bokuriga, the point in Yama, a truth of him, Joluraga, Shishi Viajin do it, Dana Rodema. Canana, that is a brisa movement, Sessa needed the Ado de go. Then the Indian lesson it is at the then Peter led with a chinite, chinite come up. A new loma, yeah. Yet, a knee by my pit, a new Loman Yang got to get a new Loman Yang Yawian to a Yamasoto, who may even done to Arab, though a new Loman Yang, a knee by my pit, did it. Mosi to Gamia, Dania, Britain Ganya, then Harubeka, Nyan, though, die all. We bought an abomina go bomb your atoke, Pujin. Tito, Solo Raga. She's a Piazin do it, Dana do a dream of Droga, Senator Jack, we bought an abomina go botanico, then Harubeka, Nyan, a tea, Tinjan Jogo, bomb your atoke, Pujar. Then Harubaga near a tea out of the Boguria. Never did Yodian and Yadigo who they mother digger. Never did a John Diadigo who they mother did. The Yonan Diari, a John Diari, go, Lekana, Rada, Bishop and Bretta, knee up in the center jar, sugar jar. A little sugar, a drip. A vineyard, the Jenna Kama, the Yona, Dinkara, Yona, Jonjo, Dinkara, Yadigo, and Isa to go and let a listener, you don't want to be we bother and Yanzi, and then shoot like the whole Dinkaruka Kanya Yop. Did a young daughter of Bulgaria, Divoma Lekana Rada visited a Bratani of the Yona Dingo, Shuba, don't double, a chain may like be mellow. She's a Piazinoia, the Hara Runga Duga, Senator,
ရှုခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ်နော်ရှုခဲ့ပြီးတဲ့ပါရမီတွေဟာလည်းဒီဘဝမှာရှုတဲ့ပါရမီခဲ့သို့မေညာဖုန်ညာကိုရအောင်အာဇီတော်မြတ်ဥပ္ပနိတိယပစ္စယပတ္တိတိယေစုပြုပေးနေပါတယ်အဲဒီလိုယေစုပြုပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်သစ္စာလေးပါးနဲ့စတဲ့ဓမ္မစကြာတို့လို့တရားဒေသနာတော်တပုတ်ကိုနားကြားခွင့်ရရှိတဲ့အချိန်ခါမှာလောလောကူကူနဲ့မေညာဖုန်ညာကိုရရှိသွားကြခြင်းဖြစ်ပါတယ် ရှင်ရှင်ဘုရားရှင်တို့ရဲ့သာသနာတော်တွေမှာဖြစ်ကျင်ခဲ့တဲ့ပါရမီတွေကဒီဘဝမှာလာပြီးအာဇီတော်မြတ်ဥပ္ပနိတ္တပစ္စတတ္တိဖြင့်ယေရှုပြုမပေးဘူးဆိုရင်တခါကြီးလေးသိစင်တဲ့ကဘာတတိဖျားပါရမီဖြစ်နေဖို့လိုသေးလားမလိုတော့ပါဘူးเนาะဒါရှင်းချက်ကအထုတ်ခဲ့မိမိကတို့လိုအထုတ်ခဲ့တယ်လို့ကိုယ့်ကိုအထင်ကြီးခဲ့ရင်ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်ကိုဒီထဲမှာရတဲ့ပုံကိုယ်ရှိကောင်းရှိပါလိ
ကိုယ်ကြက်ထားတာဟုတ်တယ်မလားအလွတ်ရအောင်ကြက်ထားတာတော့မှတော်တော်မှဖြစ်သလားမဖြစ်ပါဘူးဒါကြောင့်ကိုယ်ကပခုံးချင်းသွားရှင်လိုက်လို့ရတော့မရဘူးမရတော့ကိုယ်ရဲ့ပါရမီကိုကိုယ်ကနည်းနည်းနားလည်ဖို့တော့လိုပါတယ်နော်ဒါကြောင့်အကင်းကြီးမိမိကမရှုခဲ့ဘူးဆိုရင်များသောအဖြစ်ဘုန်းကြီးယောဂီတွေသူတေသနာပြုကြည့်ပါတယ်တချို့အဖိုးကြီးတွေအဖွားကြီးတွေအသက်ကသိကြီးတော့လေဇေရောသူတို့စာလက်ကျက်လို့မရဖြ
We better mean no mean the collision in the jug. Young Malay now. A little chicken, but no. A sugar, I only got jug water, bajonet, younger, machete. A thing younger, Madame Shim. Madame Shin, I can get a shoe name, Madaga, and this I took another leg and I don't dandy be shoe name, Madaga, but alone. Pama machine of jug out party. And I go yodin and choke there, so be the choke at you, Johnny, no? Pido, you know, choke there, a singer, or do you win him, I did, no? You know, you're not showing me. I think that Nina Nibango, Mimi Doga, Mimo, Eugene, Solosino, choose him. Ada Diniama, Boba Yoga, Yeji Bone, Bandel, Samina, Donga, Chosema, no? Mamoha, we don't need Integrajiga, Bri Beta, but no? Eze do Bana, Garane do. Paria di, Dogana, Bri Bosadi, Imani, Dini, Babi, Dadiva, Balawa, Granani. Boba yoga, a digamada, balawa, bisio, babi, dada, hodi, nahodi, di hodi. Nabana, data. Paria di, doana, bri bosahi. Bobe honduwa, mahua. Boba yogina, bobe ziwa, edra hisa, denkara, namadana, wina. Barida mida, nama, nati. Ime banda, drebi, egedo, hodua, brida mida, uba, tambedua. Wida da, grondi. Babjora, oma, no? E. jondia, ngam yodo, dre. Number de Priadi, Bria diadogo, the Eugene Yufatrazaje. Number ne the Wena Tobria diadoi, Bria diado, who the Balidoi and the Etagrago Najajin Dianaje. Number don Briboza, Balido Etagraza di Rone, Brata, Po and the Bo Abje, Adikado de Bayata, and the Adibe Abje, Adikado Bodogo, Mimia Leotaje, Sumchache. In Domio Gondo, John Diado diga, Ria Media Dopchen, Dia Ya Bigondo. Brida Mira Nando, you two to Guevia, Jendo, Yao Chin, Balsi, Ajido, a John Diado, Chichago. A gigama, a miado, a randapony, and so banjaci, the Ria, Menya, Ria, Ponyango, Yaji, Ajido, a John Diado, Mohoja, Lego, Sisha Viajendo, Yatanaro Rema. Mimido Gavanega, Balido, Lego, Jacare, Segari Golan, Nongo Songare. Eri Lungan Guingaro. Brida Mida Nyani, a tutor Guevam who addressed a junction, the Menya Punya, a jaw, Ajido Mia Ubanidia, a jaw, Mohofu, no? Solorangaro, Ponyo, Brida Mida Nyari, Hanari, the Mallet, the one at the Maduva, Saint Anya. Umma Nabadegaro, a Sema Gutica Mative. Duga Brida Mida Nyamadua, a Tesoma, a Senda, a Miazoma. The Jabo Guriga Dulodo, Saint Mammy and Bunen and Nina Lesida, Yaranesida. Pitiga Domo, no one knows on that money. The Degradian, no one knows on that money. The Vinay, eight Sony Boguri de Madre. Two Jaja, a big Nyani, Guebia Jagaro, a Tailio, she never any bones and tame. The Uranian Gama, a John Diadi Bema, the Uranga, Guebia Mushiger, at the Brida Mira Nyango Yazida Kamale, Saint Danyanga. Madu, Nene Guevia, no? Okay, not who? Boba yoga, Amiado, Shisha, Yasido, Donarado, Dunet, Ningaruka, Nando, Dayondo, Domata, we bother, Bavana, Gometando, Gojin, Jago, Bamia, Atoke, Bujin, Jihu, John Diadiga,
Ajigama Amiado, Radapoli, a song by Jasido, Ria Menya, Ria Ponyango, Yashi, G, Ajido, Jondia, Pibidi, no, Taga. Mabo Niban, go Loginus Logino, Adiga, D. Barmi Music, Siniam. Any gentleman but the video, the Josiaro Gigaro, Parmi Mulova, Josavo, the Lores of Vidillo, Parmi go Pepeda, Dimaro, Parmi Luada, no? Let it of Yagaro do ya Barmi ma. Abra Achagra go Goga Biro, no? Barmi Yama Adiga Luatagaro, Adigarosa Sandada Adigara Gamugudo, Siji Sandada Maponivango Lula, don't get it, Sandada Gara, Bimi Babia, Siji, Dinaku Luate Taga, Prinamira Mega Achagrama Adija Center Pia Londo Yamara in Chadi Yavuya and the Inga Siche Lurabo, no physical Buddha of Yasin Lomara, Drosaya Inga Siche Luba, Ingarin Lure. Dodo, Lavagari, a dread jarro. Eddie, a digara gomugudo, she jin, sandada, jinjace. Mabo Nivan go to get Lula, don't done it, sandada, abjo need. A digara gomugudo gale, abjo as we know, Tamanya Punya, Mia name Bulo, Solovar, no? Tila di a digara gomugudo go, let it off Yagaro, do a Wiza Serena, Lambana, Kono, a Pugu, Yinum Vido. Weza music, Serena music, Nakugo, Duga, Shimja Tabar, no? Jinga and Pony Diosali, Lindin Kamadi, Serena music, Weza music with Shimja Melu Joga, who didn't leave Shimja Jamar, no? Serena Diaga, descending Hava Shibar. Alo, the Gondi Mamadi, the Aimboza, that's that dance of your Lingalin is Roidi Sumatar. Liga Padimoka Navara Dila. Kojin Dila, if you see him, eh? Inga India Namara Dila Indrene Sessa Ned Sinjemu Dila Shear. Solorangaro Poyo di India Namara Dila Pizzo in a Bada Vido Payasinga Gomoboma Doda, no? You go to my barber. Let him go over my Doda, whatever. He don't only a solo yingaro. The chima gingam, Migamba denia suja, no, Migamba deniama, Miguel as such a tread. Legal as such a tread. Langula deniama, legal and Miguelani visra mine. Miguel and late Lani desrago mine. Mianida Cajero, Miguel, Lingango Chingalora, Liga Balu like that. Con, con ye, lender fet, chinja fet, and me, no? Inga Chakubo, no? Do it in Garigo, do it, go by Osa Bid, Lico Nego, Gono Duentalite. Duentalite, Miguega Balodre, Nanga Tensoni. The Inga Chaku Rega, the Kuru of Yentrela again, Nagai Vido, Samus, Eugen and Tensoni. Legal and Miguel Sound is a bit. Do like that, do Inga would do a Matogu, Lico Nema Veteta. Not only Miguega Mason, I know, which are on Yingwe, we talk about a Pagala Sala Vina Duare, hold on, and I talk about it. Any bones on them, eh? Then Chedaro de Fiale. Mimido, go by Oza Pide. Lakone, do need a Gamada, Ionema. Mimi, Pavana, Sego, Miran to Dutava, Diga. India, Nora, the Lonjon, Draga. Gamada, Ionema, Sego, Miran to Dutama, Lonjona. Dira Gamadanga, Mimido, Gamata, Boni, Gamata, Gamata, Ionema, Sego, Miran to Dutayam. We bother about Nago Boni, we bother about I have never seen what Miran to do in time. Tama do a India Nora de la Pizzo, not do a Tia Bavanane, game video, the India Nora de laga, Mabizzo, Namu. Not a cougar, the aim ball, bothering Madden Yuda, Sarama, a die as she Bomanago diam. Susaga Bonaro, Sura Gonzala, and the Atone Bauma, Manamu Pega, they didn't know, Oro Indian, Hover Lemia, and you let me up, Chile, no? Haraga Mamianda Yamu Pega, Jomian Lenne Zari Zahavi. Any loser, I don't have that. Mamstown name. Don't know. Mimi a bosom, a danger, Bomanago Diburo, Lure. Aido Sa Zagaria, New York, Tajua, Luna, Uriya, Nunu Jajasiam. Any Nunu Jajasiam, Miss Ragaro, Piazinga, dear, I don't lay hand on Yago, but I'm a fine book. Yendoyama diama is a book, couldn't you wear? You know, son and I go don't want bone like those in Lena Ibo, no? Edo Vatama, Yuyama, Zinian, Shao Chen, Tia Tanya.
Mizima Yama, Ace Luga, Ace. Bodo Yama, Sinan Shauje, Tia Tanya Tabuluga. Tago Zagria, New York, Covar, no, Nulu Jajashi, Tagar, Sadama, and Jotoraba. Now by Diaga, Ashen Yala, Visoloji, Aching would be sure. Sure, like there, Kama, Nozo, Denying Naila, the love by Ade, Poguri, Lessiba, Erla, Ati, Judah, Mel, Surava, no? Not the Gogaro. ละสัตตาဆိုပြီးတော့ကတ္တဗဒ္ဓမတာအဓိကပဲကတ္တဗဒ္ဓမဆိုတော့ကသူတော်ကောင်းတရားခုနှစ်ပါးเนาะသူတော်ဥစ္စာနဲ့သူတော်ကောင်းတရားနဲ့မတူဘူးသူတော်ဥစ္စာခုနှစ်ပါးနဲ့သူတော်ကောင်းတရားခုနှစ်ပါးနည်းနည်းလေးကြွားတယ်အဲဒီတော့သရတတိဟိရိဩဒဘเนาะဘဟုဒုဒဝရိယပညာဆိုပြီးတော့သူတော်ကောင်းတရားကခုနှစ်ပါးရှိတယ်နံပါတ်1ယုံကြည်ချက်သရတရားရှိရမယ်ခုနှစ်ကပုဂ္ဂိုလ်ကြီးပေါ့ ဒီလက္ခဏာရတဲ့ဗိသုပ္ပံပြဋ္ဌာန်းရှုခဲ့သူတို့မယုံအတိတ်ဏ္ဍကရှုခဲ့မယုံဒီမယုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကသရတရားရှိလားမရှိတော့ဘုရားဟောတဲ့ယုံနာရှုဖို့မလို့ဒါဘုရားအရာဟောဘုရားဟောတဲ့ယုံနာကဘုရားကဒါဝိနေသမဟောတာနတ်ပြည်မှာဟောတာလူပြည်မှာဟောတာမဟုတ်ဘူးဟောတော့ဒီလိုအကြောင်းပြောလိုက်တော့သူတို့ကယုံကြည်ချက်မရှိတော့သရတရားချွတ်တယ်သူကသရတရားရဲ့အာယုန်တွေကအတိတ်ခန္ဓာ၅ပါးရှိတယ
ဒီလကျင့်စဉ်တမာရကျင့်စဉ်ပညာကျင့်စဉ်ဆိုတဲ့ဒိဋ္ဌာသုံးရအကျင့်မြတ်အပေါ်မှာလဲယုံကြည်ချက်သရတရားရှိရမယ်။ယရဏသုံးပါးအပေါ်မှာလဲယုံကြည်ချက်ရှိရမယ်။ဘုံလိုက်တော့ရှစ်ဌာနပဲနော်။ဒီရှစ်ဌာနမှာမိမိတို့ကယုံကြည်ချက်သရတရားကအပြောနေပြီဆိုရင်မညာဖွညာရမလား။မရဘူး။အဲ့တော့အိမ်မှာဘုရားရှင်ရဲ့တရားယရဏတွေမှာပရိယတ်တရားလဲပါပါတယ်။မလေးပါဖိုလေးပါနိဗ္ဗာန်ပရိယတ်ဆို
Yamla. Mayan, go Piaga, the Adija Honor, the Gaidi DBB. This Aliba Gomadiga, Mabuni, Mayahuda, Dija Honor, Jao, Yoam, Mio Musra, Tibo, this Aliba Diomla. Matito, Beloma, Machine. Piaga, Yonanga, Shumia Usra, Dadoga, this Ago Madido. Adinaga, Shuva Mulosra, the Muria, this Ale. Matito. Toga, this and the Muria, this Arago, Nisa, Toga, Nada, Lekna, don't let me shuva. Niroda, this and Mega, this Aga Poma. Toga, this and the Muria, this Ago Madida, Bogo, than a Madi, Niroda, this and Mega, this Aga Piomla. Machito. ဒါမယုံကြည်တဲ့ဒါယုံကြည်ချက်ဒါတရားရှိဖို့လိုတယ်နော်ဒါတတိဒါကတော့အလုံးနားလေတယ်တတိရှိဖို့လိုတယ်ဝိပဿနာပိုင်းနဲ့တတိရှိဖို့လိုတယ်သူကရှင်းသွားကောင်းဆုံးပါနော်ရှင်းသွားကောင်းဆုံးဆိုတာကိုနားလေအောင်ပြောရင်တော့ဒကာကြီးတွေပရမယာလေးတစ်ခုပေါ့ပရမယာလေးတစ်ခုကိုဒေချာကြည့်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဘာလို့လဲလက်ကလေးနဲ့ဂိုင်းပြီးတော့လောဘဝတင်လိုက်တယ်တင်းပြီးတော့ကြည့်ဂိုင်းနဲ့လက်ကလေးန
Tadi you dah ada ayam gua nyangga ni, tadi jaja susu saja sih. Uma yudia ayam gua tadi kat sambil yulai de, yudia gua nyangga tadi jaja di orang cie. Cie biro ni sampai tu kau nak dapat lu sih. Tadi tadi ni nyangga di mana tuan ni, no? Ayo, dera tadi nak aku hiri udah. Tu magamu agu do dia dia mimi mampir magu sedek dohosia de, cakap dohosia. Agu do dia tu saya dia ni, no? Namio lo bama siamu jamuro siar dah. Terhadap di hiri udahba, no? Nado ka waria, mampir bodi de agu dore ko mampir onjosa atoche. Si bobi de agu dore ko pene onjosa atoche. Mampir bodi de agu dore dia mampir bola onjosa atoche. Si bobi de agu dore dia ko. Tain de elon aradome aradogo saide edri toba onjosa atoche sura di lola waria siam. Waria ka bionya sura de miao, no? Benda bodoh dah, nak juga, no? Waria bodoh dah seorang orang, guna ka telaga leh hoshiba macam siapa le, no? Biasa ni, desa liban ni sedek, dia sehari itu, dendi ini le permat dia, cuci aja. Nada ku jendi ini le jaro, di duga desa dia, temuria desa dia dia ku, ada dosa, kerana dosa sobi, cakar ka siapa le, no? Duga desa amia ni le ada, acuh dia le, temuria desa amia ni le acang dia le. Ini ada juga mimika ramai di nyambi gurun mimi mau tempau di mio susah. Jika yudin ada juga dia mem jangan jangan memberi satu muka gua dia mem di nyantuk siam. Erama budu dah sila lu korah.
ဒီဘုဒ္ဓတာကသင်္တိကျင့်တိနှစ်ခုလုံးပဲပထမတရားမယ်နောက်မှလက်တွေ့တိအောင်ကျင့်ရမယ်နောက်တစ်ခုပညာအဲ့ပညာကတော့ထိုးသဖြင့်ဝိပဿနာပညာကိုဆွလိုပါတယ်နော်ပေါင်းလိုက်တော့ဘယ်နှခုရှိလဲသူတော်ကောင်းဥစ္စာအဲသူတော်ကောင်းတရားခုနှစ်ခုနော်နောက်တစ်ခုသစ္စတာစတ္တကတော့ဘုန်းကြီးတို့ဇန်လေးပါပဲပထမဇန်ဒုတိယဇန်တတိယဇန်သတုတ္တဇန်ဇန်လေးပါအားလုံးပေါင်းလိုက်တော့စရဏတရားဘယ်လောက်ရှိလဲ
ဒီဝိပဿနာပညာကနှစ်ဖက်ရာဖြစ်နေတယ်ဝိဇ္ဇာဆိုတာကတော့ဘုန်းကြီးတို့ဟောဘက်ကဝိဇ္ဇာ၈ပါးရှိပါတယ်အဲဒီဝိဇ္ဇာ၈ပါးထဲမှာကျန်ဒီကျန်တဲ့9ခုနှစ်ပါးကတော့ဟိုတခုကတော့အရဟတ္တမအရဟတ္တဘုရားဒါကတော့အစဉ်အမြဲဆုံးကျန်နေတဲ့ဥစ္စာတွေကလောကီအပင်ကြီးနေပဲအဲဒီထဲမှာအဓိကတာဝကတွေအတွက်လိုအပ်တာကတော့ဝိပဿနာညာမယ်နော်ဒါဝိပဿနာညာဒီ ဝိဇ္ဇာမျိုးစေတဲ့မှာလဲပါတယ်ဆရဏမျိုးစေတဲ့မှာပါလဲဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အကြောင်းရှိပါတယ်ခုနကပဲခုနကသောတာနုကရသုတ္တမဒီယဟန်တော်ကဟိုသင်္ခါရုပ္ပကညာလောက်အထိဝိပဿနာကိုပွားများနေတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဝိပဿနာညာကအကျိုးမပေးနိုင်ဘူးလားပေးတယ်ဘဝတစ်ခုကိုဖြစ်စေနိုင်အကိဘဝတစ်ခုကိုဖြစ်စေနိုင်ရင်ဒီဝိပဿနာညာကဆရဏလို့ခေါ်ပါတယ်ဆရဏကခြေထောက်နဲ့တူတယ်လက်နဲ့တူတယ် မိမိခြေထောက်နဲ့တူတယ်မိမိသွားလို့ရအရက်ကိုရောက်အောင်သွားနိုင်ဖို့ကခြေထောက်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှသွားလို့ရတယ်ဒါကြောင့်သရဏတရားကမေဖို့နိဗ္ဗာန်ကိုရည်ရွယ်တောင့်တပြီးပြုစုပြုထောင်ခဲ့ရင်ဒီသရဏတရားတွေကမေဖို့နိဗ္ဗာန်ရောက်စေနိုင်တဲ့မေဖို့နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းတရားတွေကိုသင်ကြားပို့ချပေးနိုင်တဲ့ဆရာကောင်းသမားကောင်းမိကောင်းဖာကောင်းမိကောင်းဆွေကောင်းရှိတဲ့နေရာကိုရောက်အောင်သူကအဓိ
ကျလုံးကကန်းနေတယ်။ကျလုံးကနေတဲ့အခါကျတော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်လိုရအရကိုသွားလို့ရပါမလား။မရနိုင်ဘူး။ဒါကြောင့်နှစ်ဖက်လုံးရှိရမယ်။မေဖို့နိဗ္ဗာန်ရရှိရတဲ့အတွက်ဒီအဓိကကဒီဝိဇ္ဇာမျိုးစစ်ဆရဏမျိုးစစ်ကိုဆိုပါတယ်ဆိုပြီးတော့လက်ရည်တော်ဖျက်ကရှင်းထားတယ်။အကြောင်းကတော့ဒီဝိဇ္ဇာဆရဏသံပါဏဂုံတော်ရဲ့အဖွဲ့မှာကသာသနာ့ဘယူဆရှိနေတယ်။တတိယတို့ရဲ့တပည့်တွေဟာ ဒီဝိဇ္ဇာမျိုးစစ်ဆန္ဒမျိုးစစ်တို့မှာချုပ်တက်ကြတယ်အဲ့ဒါမေဖို့နိဗ္ဗာန်ကိုဘယ်လိုမှမရနိုင်ဘူးဆိုတာပါတယ်။သာသနာ့ရုံးမှာရှိနေတဲ့ဘုရားရှင်ရဲ့တပည့်တော်ကအချုပ်ပေါ့နော်အကုန်လုံးတော့မဆုံးလို့ဒီအချုပ်ကတော့ဒီဝိဇ္ဇာမျိုးစစ်ဆန္ဒမျိုးစစ်တွေပါခဲ့တဲ့အတွက်မေဖို့နိဗ္ဗာန်ကိုရနိုင်တယ်ဆိုပြီးဒီလိုဆုံးဖြတ်ထားတယ်။အဲ့ဒီအဆုံးဖြတ်ကိုကြ
ဒီဘုရားရှင်ရဲ့စုံကြီးဘာမှတတ်တော်ရီမေဖို့နိဗ္ဗာန်ရနိုင်တယ်လို့လက်ဒီတော်ဘုရားကဆုံးဖြတ်ထားပါတယ်เนาะဒီဒီဇာတိကိုကိုးကားပြီးတော့အဲ့ဒီမှာဘုန်းကြီးတို့အဓိကကပုဗ္ဗယောဂအရေးကြီးဆုံးပါเนาะရှင်းရှင်းပြချင်းတို့ရဲ့သန္တာတော်တွင်မှာပဲဖြစ်စေဒီဘဝမှာပဲအဲဒီဘုရားရှင်ရဲ့သန္တာတော်တွင်မှာပဲရှင်းရှင်းဘဝတွေကပဲဖြစ်စေဘုန်းကြီးတို့ကနှစ်ပေါင်း 2000 ပြောခဲ့တဲ့တစ္ဆကပြပကြီးတို့လို့ပေါ့နော်နှစ်ဘဝသုံးဘဝအတွင်းပါရမီပြည့်ရင်လေလက်ဒီတော်ဖျားကတော့လုံးလုံးထဲလို့ပြောပါတယ်တော်တော်အဲ့ဒီမှာဒီဝိဇ္ဇာမျိုးစင်နဲ့ပတ်သက်လို့ဘယ်တော့အထိသိရမလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်လို့တော့သာပေကျမ်းဂန်မှာဘုန်းကြီးအတိအကျတော့မတွေ့ပါဘူးတော်တော်လက်ဒီတော်ဖျားကတော့အနည်းဆုံး 4-5 လို့အပ်ပါတယ်နော်ကုဒီမှာကြည့်ပါနော်ပရိသမ္မီရဉ္ဇရရှိအတွက်ကတော့လိုအပ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့ဒီနေရာမှာဘုန်းကြီးတို့တခုပြောချင်တာအလေးကဒီသမောအထက်ကရာကဖွင့်ထားတာကတော်တော်လေးကိုဟိုထူးခြားတဲ့အဖွင့်ဖြစ်တယ်ဟိုဘက်မှာစာမျက်နှာ 66 အစင်းမြင့်တဲ့ပြိသမီရညာကိုမဆိုလိုဘူးနော်။ဘုရားရှင်ကဒီဝိဘင်းပါဠိတော်မှာပြိသမီရဝိဘင်းပေါ့။ဒီပြိသမီရဝိဘင်းပါဠိတော်မှာဝါရတစ်ခုထည့်ထားတယ်။
အဲ့ဒီသစ္စာဝါရကိုယဉ်ညွှန်းပြီးတော့ပြောတာပါဆိုလိုတာကဒုက္ခသစ္စာကိုသိတဲ့ညာကအထပရိသမိဒညာသမုဒိယသစ္စာကိုသိတဲ့ညာကဓမ္မပရိသမိဒညာဒါတော့အရိယသဘောကလည်းတိုင်းသိဒုက္ခသစ္စာလည်းသိတယ်သမုဒိယသစ္စာလည်းသိကြတယ်နောက်တစ်ခုကဒီဒုက္ခသစ္စာသမုဒိယသစ္စာတို့ရဲ့အခေါ်အတုံးအနှုံးကိုသိနေတဲ့ညာကနိရောဓိပရိသမိဒညာ ဖတ်တာဝေဒနာအသိညာစေဒနာဒါလေးတွေမသိသိအောင်ကြည့်ရတယ်နော်ဒီလိုအခေါ်အတုံးနှုံးလို့ဒီကိုသိတဲ့ညာကနိရောဓိပရိသမိဒညာနောက်ပရိသမိပရိပါဏပရိသမိဒညာဆိုတာကဒီဒုက္ခသစ္စာသမုဒိယသစ္စာတရားတွေရဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တအခြေအကိုသိနေတဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်ကိုတစ်ဖန်ပြန်ပြန်ရှုရတယ်ရှုလိုက်လို့ရှိရင်လေဒုက္ခသစ္စာသိတဲ့ညာကိုနောက်ထပ်ညာတစ်ခုကထပ်ပြီးသိနေတယ်သမုဒိယသစ္စာသိတဲ့
ဒီကြောင့်ဆုံးဖြတ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ပရိသမီရညာကဟောရှင်မကွဋ္ဌိကတော့လို့အစင်းမြင်းနဲ့ပရိသမီရညာမျိုးတော့မဟုတ်ဘူးเนาะဒါကြောင့်ပရိသမီရညာကိုလိုချင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းမှာပုဗ္ဗယောဂလိုအပ်တယ်မလိုအပ်ဘူးလားလိုအပ်ပါတယ်ပါရမီလိုအပ်တယ်ဒါကြောင့်မိမိတို့ဒီဘဝမှာစနစ်တကျကျင့်လိုက်လို့ပါရမီမျိုးစုံလေးပါသွားကြမယ်ဆိုရင်မဲ့ဖို့နေပါမရတော့မှအရှုံးထွက်မလားမထွက်
see you in the video. I'm not going to put my name in the house, so you got it, no?